Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтоохторо, депутаттар, тэрилтэ салайааччылара бу 2021 сыллаах улуус баһылыгын отчуотун саҕалыаххайын диэн этиилээхпин. Биһиэхэ бүгүн икки ссылканан үлэ барыаҕа. Ол курдук Zoom өттүнэн оттон манна выступаердыыр или любой ссылка эмиэ барбыта. Вопростаргытын иннин киирэн ыйытыаххытын сөп. Уонна буоллаҕына YouTube каналга эмиэ холбонуоххутун сөп. Ити ссылкалар бэҕэһээҥҥиттэн бу группаларынан тарҕанан нэһилиэнньэ тарҕаммыт буолуохтаахтар. Онон буоллаҕына, оннуттан YouTube каналга Түлүпүөннэр икки түлүпүөн уһуруллан турар буолуохтаах. Боппуруостаргытын ити түлүпүөнүнэн биэриэххитин сөп. Билигин Юрий Никентьевичка улууспут баһылыгар тылы биэрэбин көҥүллээн. Үтүө күннэ Васталлаах Иван Дмитриевич Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтоохторо сыллата буолар курдук отчуоппут быйыл хаҕаланан Бу маннык форматынан бара турар, биллэн турар, утарыта көстүүнү олорор кэпсэтэр быдан үчүгэй буолуо этэ гынан баран бу хаҥа коронавирусная инфекциябыт биһи дойдубутугар эрэ буолбакка бүтүн аан дойдуга элбэх корректировканы киллэрдэ. Онтон бу маннык режиминэн мунньахтыырга көһөрүннүбүт. Бүгүн миигин кытта отчуокка Управлениелар салайааччылара, тэрилтэлэр салайааччылара, специалистэр бааллар, сорохтор уонна холбонон олороллор, эмиэ сорохтор бу актовый залга олороллор. Оттон боппуруоска этиигэ киирдэххитинэ эбитинэ туһааннаах боппуруоска эппиэттэри туһааннаах хайысха салайааччылара эппиэттиэхтэрэ. Оттон 2021 сыл Россияҕа наука уонна технология сылынан биллэриллибитэ, Саха сиригэр доруобуйа сылынан Нам улууһугар барбыт тэрээһиннэр бары уһулуччулаах Илья Егорович Винокуров 125 сааһыгар үөрэхпит сферата тэриллибитэ 105 сылыгар уонна Ядрихинскай Прокопий Прокопьевич Бэдьээлэ төрөөбүтэ 120 сылыгар ананан барбыттара. Бары билэрбит курдук бу коронавирустан инфекция экономическай системаҕа даҕаны биирдиилээн дьон олохторугар даҕаны улахан охсууну оҥордуо. Онуттан туоратар онно көмөлөһөр сылтан биһиги Российскай Федерация правительствота, Саха сирин правительствота элбэх хайысханан элбэх көмө оҥордулар. Бу коронавируснай ыарыыны утары улууспутугар оперативнай штаб үлэлээн кэллэ. Дин үлэлии сылдьар. Бу хас биирдии нэһилиэккэ штабтар тэриллэннэр хас биирдии тэрилтэ, хас биирдии СРБ Роспотребнадзор үлэһиттэрэ, оперативный штаб дириэктэрэ биир ситим үлэ тэрийдилэр. Улахан политическай событиенан сүбэбии сылга буолла Госдума ахсыс созывын депутаттарын быыбара. Бу быыбар көрдөрдө Нам улууһугар биһиэхэ легитимность диэн баарын уонна политическай конкуренция баарын көрдөрдө. Өссө биир улахан событие Россияны барытын хаппыт событиены 2021 сылга нэһилиэнньэ перепиһэ буолла. Бу перепискэ хас биирдии нэһилиэнньэлээх пууҥҥа переписчиктэр, нэһилиэктэр переписной комиссиялара маны таһынан улуус переписной комиссията статистика отдела үлэлээннэр перепись түмүгүнэн Нам улууһа республика биир бастыҥ үлэлээх улууһунан билиннэ. 2021 сылга ыам ыйыттан биһиги улууспутугар эрэ буолбакка бүтүн республика улахан ойуур баһаардара аһаҕаламмыттара. Биһиги улууспутугар улахан баһаардар таһынааҕы сытар уустартан Горнай, Кэбээйи, Уус Алдан улуустарыттан киирдилэр. Бу баһаардары булларыыга бүттүүн нэһилиэнньэ барыта туран биһиги куоракка олорор биир дойдулаахтарбыт республика добровольческай штаба, туһааннаах министерстволар, правительство үлэһиттэр салайааччылара биһиги кураторбыт Винокурова Антонина Борисовна Ил Түмэн депутаттара Ил Түмэҥҥэ депутаттарбыт бары бииргэ үлэлээн атырдьах ыйыгар бойуур баһаардара умуллубуттара уонна биир да нэһилиэнньэлээх пуҥҥа уот киирбэтэ. Билэрбит курдук түөрт нэһилиэнньэлээх пууҥҥа Таастаахха, Албаҥҥа, Көбөкөҥҥө, Фрунзеҕа уот ойуур баһаара киирэ сыспыта. Оттон үчүгэй көрдөрүүнэн спорка биһиги көрөбүт. 46 сыл буолан баран ааспыт сылга Нам улууһа 21 Горнайга буолбут Манчаары оонньууларыгар үһүс миэстэ буолла. Түрүн алта сылын өттүгэр Нам улууһа эмиэ үһүс миэстэ буолан турар Манчаары оонньууларыгар. Маны таһынан Нам улууһун историятыгар аан бастаан биһиги хапсаҕайдьыттарбыт республика хапсаҕайга федерациятын кубогун ыллылар. Волейболистарбыт республика волейболга федерациятын кубогун хаһаайына буоллулар. 2021 сыллаахха маннык отчуоттарга 187 этии нэһилиэнньэттэн киирбитэ. Сүрүн хайысхаларынан тутуу, суол, электрификация, газификация тыа хаһаайыстыбата буолаллар. Хатыҥ Арыы нэһилиэгиттэн киирбит этиилэргэ тохтуур буоллахха, бастатан туран, ветеринарнай пуун тутуу, Аппааныга тутуу диэн этии киирбитэ. Бу хайысха араас варианнары толкуйдаан көрдүбүт гынан баран пока быһаарыллыбакка турар. Иккис этиинэн школа бу былырыҥҥылар. Иккис этиинэн буолар бу школаҕа күрүө оҥорооһун, капитальный ремонт оҥорооһун бу үлэ уһулуччулаах киһи Илья Егорович Винокуров юбилейдаах тэрээһиннэрин чэрчитинэн оҥоһуллубута. Град берегар школа тутуутун үөрэтин диэн уонна бу республиканскай комиссияҕа киллэриҥ диэн этии киирбитэ. Град берегар оттон билигин школа тутуутугар проектно-сметная документация үлэлэһэн эрэбит. Биһиги биир дойдулаахпыт Град берегтэн төрүттээх бэйэтэ проектнай тэрилтэлээх Павлов Андрей Михайлович бу вопроска ылсан үлэлииригэр баҕа санаатын биллэрдэ. Чэчир он Чэчир биир уонна Чэчир икки диэн кварталга инженернэй устройстволара диэн. Оттон бу үлэни биһиги комплексно развитие сельской территории программаҕа заявкалаабытынан баран конкурса ааспатаҕа. Билигин манна вариант быһыытынан биһиги үөрэтэ сылдьыбыт холобура Чэчир биир один социальная газификация. Билигин бу социальнай газификация быһыллаа былааныгар киирэн турар бу Чэчир кварталга Чэчир один кварталга свалка утары боростуойдук быһаардахха баар кварталга онтон таха миллионнаах газификация үлэ оҥоһуллар. Маны таһынан Алмазный очень инженерное устройство диэн Булград биэригэр баар кварталга этии киирбитэ. Бу манна мин эмиэ этиилээхпин уонна эппитим даҕаны Алмазная очень кварталга ханна эрэ биир эмэ киһи дьиэтин туттуон наада. Ол дьиэ туттубутун туттубутун кэнниттэн социальнай газификация киллэрэн ити кварталы барытын гаастааһыны ситиһиэхпитин сөп. Капитальный бу оскуола капитальнай ремонун проектно-сметнай документациятын экспертизатын ыыттарга харчы булуу диэн бу быһаарыллыбыта. Град берегэр оптоволоконнай интернет киирээһин. Град берегэр онно кыһылга. Оттон как бы оптоволоконно тиийбит курдук гынан баран реально көрдөххө бу Ростелеком тэрилтэ үлэтин анализтаан көрдөххө Нэһилиэнньэлээх пууннарга оптоволокуна тиийэн турар гынан баран дьоҥҥо дьон холбонуута суох. Тоҕо диэтэргэ манна биричиинэтин анализтаатахха тарифтар наһаа улахан. Бу отчуоттар кэмнэригэр нэһилиэктэртэн ити-ити киирдэ. Тариф сааһылааһыныгар бу Ростелеком тэрилтэни кытта ыкса үлэлиирбит буолар диэн уонна Арктик Телеком диэн тэрилтэни кытта Манна быһылга үлэ барыаҕа. Оттон Арктик Телеком диэн бэйэбит республикабыт тэрилтэтэ. Онтон Ростелеком федеральнай тэрилтэ бу тэрилтэ аһаҕастык эттэххэ ыарахан, үлэлииргэ ыарахан баай тэрилтэ. Үлэни ыытыахпыт саха сирэ абонены аҕыйах дииллэр. Онон оттон улаханнык манна болҕомто уура сатаабаттар аһаҕастык эттэххэ. 21 сылга нэһилиэнньэттэн улуус дьаһалтатыгар 759 заявление киирбитэ, онтон 636-та суругунан 123 тылынан киирбитэ. Основной хайысхаларынан буолаллар ЖХХ, экономика, социальная сфера, политика уонна законность хайысхаларынан. Маны таһынан обычно маннык заявление суругунан заявлениеларын таһынан өссө икки платформа үлэлээтэ. Ол курдук биирэ пост диэн эбэтэр платформа обратной связи диэн, биирдэрэ система инцидент менеджмент диэн. Бу икки платформанан 34 заявление киирбитэ. Онтон холобура пост системанан хатыҥ арыыттан аппаантан киирэн турар этии. уулусса освещениетын оҥорорго үлэ диэн. Социальная политика тохтуур буоллахха, ааспыт сылга улууспутугар социальное сопровождение семей, нуждающихся в социальной поддержке в целях вывода из трудной жизненной ситуации диэн пилотный проект үлэлээбитэ. Бу пилотный проект чэрчитинэн 163 социальнай контракт оҥоһуллан кыаммат араҥа ыалларга 100 миллион 377 тыһыынча кимээх түрдүнүккэ холкуой тиийдэ. 16 контракт үлэ булууга предпринимательство тэрийинигэ 49 контракт, личное подсобное хаһаайыстыба сайдыытыгар 17 контракт, ыарахан олохторугар ыарахан ситуация түбэспит дьоҥҥо 81 контракт. Социальнай харыстабыл харысхал управлениетын через кыаммат ыаллар гаастааһыҥҥа уонна центральное отопление холбооһуҥҥа диэн 35 ыалга 3 миллион 558 тыһыынча 73 сокуой кэлбитэ. Тэҥнээн этэр буоллахха, бу 22 сылга 6 миллион буолла. 6 миллионнаах умма кэлэр буолла. Маны таһынан ыарахан ситуация түбэспит дьиэ кэргэттэр 10 дьиэ кэргэҥҥэ 298 тыһыынча 69 тыһыынча сокуой, 12 оҕото олорор тыыл ветераннарыгар дьиэлэрин ремонугар диэн 360 тыһыынча, төрүөхтэриттэн 16 аастарыгар дылы оҕолоох 2118 дьиэ кэргэҥҥэ, ол иһигэр 4768 оҕоҕо 5 миллион 638 тыһыынча 4 мөөх 21 хокковай ежемесячное пособие төлөннө. Маны таһынан үстэ сэттэ аастарга хаастаах 970 оҕолоох 975 дьиэ кэргэҥҥэ, ол иһигэр тыһыынча күүс 98 оҕоҕо 271 миллион 515 тыһыынча сэттэ мөһөөх ежемесячная денежная выплаталар оҥоһуллулар. Биэс уонна биэстэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэммитигэр кэргэммитигэр социальная выплата оҥоһулунна дьиэ ылалларыгар. Маны таһынан бу управление через 15 социальный үлэһит 73 киһини көрөн-истэн кэллилэр. Опека уонна попечительство хайыс учуотугар улууска 128 оҕо турар, онтон 86-та опекун дьиэ кэргэттэргэ, 42-тэ приемнай дьиэ кэргэттэргэ. Ааспыт сылга 10 тулаайах оҕо дьиэннэн хааччылынна, уопсай учуокка төрдүн 9 тулаайах оҕо турар. Бу 2 сүүрбэккэ сылга 15 оҕо тулаайах оҕону дьиэннэн хааччыйарга диэн үп-харчы үлэлэһэн быһаарылынна. Кыдыгын комиссията ааспыт сылга 101 мунньаҕы оҥордо, онно 311 вопрос, 117 административнай протокол көрүлүннүлэр. Социально опасный дьиэ кэргэттэр учуоттарыгар диэн эбэтэр суоп учуокка 16 дьиэ кэргэн турар, онно бүөһэн биир оҕо иитиллэр. Учуоттан 17 дьиэ кэргэн таҕыста. Центр социально-психологической поддержки семьи и молодежи тыһыынча 357 киһиэхэ көмө оҥордо. Хаамай элбэхтик көрүллүбүт боппуруостарынан буолаллар оҕо уонна төрөппүт сыһыаннара, дьиэ кэргэҥҥэ эр киһи уонна дьахтар сыһыаннара. Бу центр нэһилиэктэринэн 15 выездной тэрээһиннэри оҥорбута. Центр занятости населения через ааспыт сылга 14 киһи общественнай үлэнэн хабылынна, үс киһи стройтрансгаз трубоводстрой диэн тэрилтэ үлэҕэ киирдэ, профессиональнай үөрэхтээһини 28 киһи ааста, 295 киһи профориентация услуга ылла, 29 киһи социальная адаптация услуга ылла, икки ярмарка вакансия оҥоһулунна, психологическая поддержка услугатын 55 киһи ылла. Маны таһынан республикабытыгар проект үлэлээбитэ местные кадры промышленности бу проегынан 93 намуһун олохтооҕо промышленнай тэрилтэлэргэ үлэҕэ киирдэ. Харысхал диэн муниципальнай силовой программа улууска үлэлээтэ. Үлэлиир бу программанан ааспыт сылга бүөһүн биир киһи 1 миллион 100 тыһыынчалаах көмө ыллылар. Улууспутугар тохсунньу бастыы күнүгэр 4107 саастарын ситэри оҕолоох дьиэ кэргэттэр бааллар. Ол иһигэр 1383 дьиэ кэргэн элбэх оҕолоохтор. Ааспыт сылга сэттэ дьиэ кэргэн «За любовь и верность» диэн государственнай награда ыллылар. Маны таһынан икки дьиэ кэргэн бу книга почета лучших семей Республики Саха-Якутия киирдилэр. Нэһилиэк уонна улуус кыттыһан биир сыл бииргэ олорбут дьиэ кэргэттэри уонна юбилейдарын туолар аҕам саастаахтарга хаччынан сертификат биэрэр буоллубут. Ол курдук 19 дьиэ кэргэн ааспыт сылга 492 тыһыынча биэс мөһөөх. суумалаах сертификат ыллылар. Үтүө холобур диэн муниципальнай ынаабы 9 дьиэ кэргэн ыллылар. Улууспутугар 14 саастарыттан 35 саастарыгар дылы 6345 ыччат баар. Ааспыт сылга ыччаттар бу пандемияны утары үлэҕэ чуолаан волонтерство олох күүскэ үлэлээтилэр. Манна 1563 заявканан көмө оҥоһулунна. Маны таһынан биһи ыччаттарбыт ойуур баһаарын умулларыыга олох активно үлэлээтилэр, ол курдук нэһилиэнньэ нэһилиэнньэ ыйынан үлэлээбит, баһаар умулларытыгар тыаҕа сылдьан үлэлээбит ыччаттардаахпыт. Былааҥҥа баар араас таһымнаах куонкурустарга, граннарга ыччаттарбыт активно кытыннылар. Алта некоммерческай тэрилтэбит Ил Дархан гранын ыллылар, уопсай суумата 4 миллион 801 тыһыынча 619 соккуой. Ветеран Сэбиэтэ ааспыт сылга үлэтэ-хамнаһа Илья Сүнүкура юбилейыгар ананан барда. Улууспутугар 84 тыл ветеран олорор, аҕыс сэрии кыттыылааҕын огдообото, 442 сэрии оҕото. Тыыл, үлэ, сэрии бэтэрээннэрин үлэлэрин-хамнастарын үйэтитэр сыалтан Хара сурах холкуостаах модуоттар диэн документальнай киинэлэр оҥоһуллан научно-практическай конференция буолла уонна Илья Борисович Винокуров олоҕун-дьаһаҕын көрдөрөр эмиэ документальнай киинэ оҥоһулунна. Дорога памяти диэн сайт баар. Бу сайт через ааспыт сылга 99 сороҕо сиппит буойун көһүннэ. Ити бартаан таастаах Искра хатыҥ ырыы фрунзе олохтоохторо. Сыалым ааспыт сылга улуус үрдүнэн араас хайысхаларынан 115 буойун сороҕо сороҕо сиппит буойун охтубут сирэ булунна уонна дьонноругар тиэрдилиннэ. Үөрэх эйгэтигэр тохтуур буоллахха, эппитим курдук, ааспыт сылга үөрэхпит системата тэриллибитэ 104 сылын бэлиэтээтибит. Ол чэрчитинэн улахан тэрээһиннэр туур буоллахха, бастаан туран «Педагогическая слава Намского улуса» диэн 600 улуус үөрэҕириитин сайдыытыгар улахан кылааттарын киллэрбит учуутал уонна педагог олоҕун кэпсиир кинигэ таҕыста. Маны таһынан үөрэх систематын үлэһиттэрэ бары кыттыһаннар профсоюз көмөлөөн Ленскэй уонна улуус дьаһал Ленскэй нэһилиэк уонна улуус дьаһалтата үлэлэһэннэр учуутал сквер оҥоһулунна Нам селотугар. Концепция комфортная детская экосреда вместо дружбы диэн Нам селотугар үс школа территориятыгар проект оҥоһуллан үлэтэ аҕаланна. Английский язык в детском саду диэн проект ааспыт сылга олоххо киллэрдибит. Уон детсад онон үлэлээтэ. Уонна Ассоциация педагогов английского языка диэн ассоциация тэрилиннэ. Цифровая образовательная среда диэн проегынан биэс школа кабинеттар кэллилэр. Уопсай суумата 9 миллион 461 тыһыынча 666 холкуобай. Точка роста проегынан биэс школаҕа саҥа оборудование кэллэ, уопсай суумата 8 миллион 710 тыһыынча 8 мөөх 38 сокуой. Маны таһынан биэс школабытыгар автобус уонна ону таһар техника кэллэ. Оҕо айыҥы дьаллыгынан 3 137 оҕо хабылынна, ол эбэтэр үөрэнэ, үөрэнэр оҕо 75 бырыһыана 23 лааҕыр үлэлээтэ, 16 оҕо күнүскү сынньанар лааҕыра, 6 круглосуточный лааҕыр уонна биир загороднай лааҕыр. Маны таһынан 9 нэһилиэккэ культура, спорт тэрилтэлэринэн дворовой площадкалар үлэлээтилэр, 6 нэһилиэккэ семейнай бригада үлэлээтэ, 6 нэһилиэккэ Центр занятости населения через 175 оҕо волонтердаата. Бу оҕо айыҥа дьалаҥ көрдөрүүтүнэн биһи үөрэхпит системата республика биир бастыҥ көрдөрүүлээх буолла. Намнаа педагогическай колледжка 137 үлэһиттээх сэттэ специальноска үөрэтэллэр. Республика 33 улууһуттан уонна Якутскай куораттан устудьуоннар үөрэнэллэр. Ааспыт сылга бу пандемия буолаалан ыарыынна саҥа коронавируснай инфекция ыарыытынан сибээстээн бу колледж общежитиетын отделение оҥорбуппут билин даҕаны инфекционное отделение буолан турар. Бу үөрэх процеһыгар улахан мэһэйдэри үөскэттэ. Намнааҕы техникумҥа 300-тэн тахса студент үөрэнэр, алта профессияҕа. Үс специальноска үөрэтэллэр. Ааспыт сылга саҥа профессияларга үөрэтии аҕаланна, ол курдук рыбовод уонна мастер садово-паркового и ландшафтного строительства диэн уонна саҥа специальностарга техническое обслуживание, ремонт двигателей, системы и агрегатов автомобилей, технология мяса и мясных продуктов диэн. Спорт эйгэтигэр тохтуур буоллахха төһө даҕаны пандемия мэһэйдээтэр ааспыт сылга урукку 2020 сыллааҕар элбэх киһи, ол эбэтэр нэһилиэнньэ Нам улууһун нэһилиэнньэтин 48 сыла 2 бырыһыана систематическай спордунан дьарыктаннылар. Ол эбэтэр 12 906 киһи, ол иһигэр 1975 оҕо. 2020 сыллаахха бу көрдөрүү 45 сыла 3% этэ. Стартап диэн проект да сүрэтин ыытта, улууска аҕыс кулууп үлэлээтэ араас хайысхаларынан, маны таһынан Баһылай Манчаары аатынан национальнай спорт национальнай көрүҥнэрин центрын көмөтүнэн Атан имени Лева Винокурова диэн мас тардыһыытыгар хаҥа кулууп арыллан үлэтин саҕалаата. 2021 сыллаахха үс спортсмен Российскай Федерация спордун маастарын нуорматын толордулар, үс спортсмен Саха спордун маастарын нуорматын толордулар. Комплекснай спартакиада нэһилиэктэр кырдыларыгар буолан түмүктэннэ. Планнар холобура спорт управлениетыгар 125 тэрээһин спортивнай күрэхтэһии ыытыллыахтаах диэн сыал-сорук туруорбутунан толордо. Культура эйгэтигэр тохтуур буоллахха, төһө даҕаны культурно досуговай тэрилтэлэрбит, кулууптарбыт онлайн режимнэ үлэлээбиттэрин иһин муниципальнай былаан задание 100% туолла, туолбата манна платное мероприятиеларга былаан 62% туолла. Клубнай формирование үлэтэ 125% тэҥнэстэ. Улууспутугар традиционно буолар фестиваль буолбута. Бу фестиваль Илья Васильевич юбилейыгар барбыта. Намнааҕы музейга тохтуур буоллахха, ааспыт сылга сүрүн орто киһи түһэрбитэ диэн буолар. Намҥа нэһилиэк кварталыгар тохсус үйэҕэ дьон олорбута көһүннэ уонна научно дакаастанна. Бу история саха норуотун историятыгар улахан уларыйыыны киллэриэн сөптөөх көрдөрүү буолар. Ону таһынан краеведтарбыт үлэлэрин түмүгүнэн 1991 сыллаахха Якутскай куораттан Бүлүү эҥэргэ баран испит самолет авиакатастрофаҕа түбэһэн сууллубут сирэ көһүннэ. Уонна онно Бүлүү, Үөһээ Бүлүү уонна Ньурба улууһун делегациялара кыттыылаах бэлиэ туруорулунна. Музыкальнай оскуолалар үлэлэрэ тохтуур буоллахха былааннаах үлэ барыта барда. Онтон биир улахан уларыйыы киирдэ. Улууспутугар биир музыкальнай оскуола баар буолуо, сэттэ филиал баар буолла. Бу холбооһун түмүгүнэн бу музыкальнай оскуолаларбыт үлэһиттэрэ үлэһиттэригэр охсуу суох, ким даҕаны сокращение барбата. Намнааҕы централизованный библиотечнай система үлэтигэр тохтуур буоллах эмиэ икки форматын үлэ барда, очнай уонна дистанционнай. Манна нэһилиэктэринэн уонна Нам селотугар библиотечнай сайттар үлэлээннэр хаҥа сүүрэн киирдэ. Доруобуйа харыстабылыгар тохтуур буоллахха, 2021 сылга улууспутугар ыарыыга бастакы миэстэни ылар хаан ыарыыта. Иккис миэстэҕэ буолла коронавирус инфекцията, үһүс миэстэҕэ тас биричиинэлэр, ол эбэтэр ДТП, травма эҥин ылааһын, төрдүс миэстэҕэ злокачественное новообразование диэн. 2021 сылга улууспут 373 оҕо төрөөтө, 233 киһи күн сириттэн барда. Естественнай прирост 5 сыла 6 тэҥнэстэ. Намнаах сир буолбут материально-техническай база тупсарыыга 2021 сылга 71 860 910 сокуойдаах үлэ-хамнас барда. Ол курдук Бөтүҥ нэһилиэгэр саҥа ФАП тутуллан киирдэ. Наммыт селотугар поликлиникаҕа саҥа компьютернай томография кабинета оҥоһулунна, оборудование турда. Сырдыбытыгар алта единица автотехника кэллэ уонна передвижной медицинский комплекс КАМАЗ массыына базатыгар. Бюджетка тохтууллах 2 сүүс сыллаах бюджет доход турчаһа 3 миллиард 962 миллион 180 тыһыынча 8 сокуойга тэҥнэстэ. Мантан биһиги бэйэбит дохуоппут налоговой уонна налоговой дохуоппут 4 бырыһыанынан ылар. Ол эбэтэр 159 миллион 620 тыһыынча 680 сокуой. Расходтуур чааспыт тэҥнэстэ 3 миллиард 970 миллион 32 тыһыынча 6 сокуойга. Сыллата биһиэхэ правительство былаан түһэрэр 2 тыһыынча 21 сылга 33 задание кэлбиттэн 22-те туолла. Ол эбэтэр 70,1% буолла. Тэҥнээн этэр буоллахха, 2 тыһыынча 20 сыллаахха бу бырыһыан 61,3 тэҥнэстэ. Туолбут көрүҥнэринэн буолаллар бу эт производствота 101,4 туолла, сымыыт производствота 116,7 бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ, үүт баалабай ыаһына 115,6 бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ, хортуоска производствота 100 бырыһыаҥҥа, закуп сырого молока 100 бырыһыаҥҥа, килиэп уонна хлебобулочнай изделиелар 104,4 бырыһыаҥҥа, переработканан улууспутугар биһиги СХПК эрэл диэн тэрилтэ кооперативпыт дьарыктанар, бары бэккэ билэбит. Киниэхэ туруоруллубут былааннар турууларыгар тохтуур буоллахха, сливки производствота 100%, сливочный арыы оҥорооһуна 133,4%, молочная продукция 100%, сүөгэй производствота 126,7%, кисломолочный продукталар оҥороон 100% туолуулар. Туорук оҥороон 100%, үөрэх оҕо аһылыгар ынах этэ 100,5%, оҕо аһылыгар сылгы этэ 100%. Мясной полуфабрикаттар оҥороон 100%. Маны таһынан балык производствота 100%, сылгы төбөтө ыар былаан 100% уонна сибиньэ төбөтүгэр былаан 100% туоллулар. Сир кутталыга хортуоска ыһыытын посевной площадьтара 100% туолла, оҕуруот аһа посевной площадьтара 100% туолла, биир сыллаах от ыһыы посевной площадьтара 100% туолла, паар 120% туолла. Туолбатах көрүҥнэринэн буоллулар деловой мас бэлэмнээһинэ 19,2%, оҕуруот аһын производствота 87,5%, ынах сүөһү поголовьета 97%, ынах поголовьета 98,7%, тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга, бааһынай хаһаайыстыбаларга сылгы поголовьета 94%, от заготовката 19,4%, силиэс заготовката 46%, тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларбытыгар хортуоска посевной площади 96,8%, тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларбытыгар оҕуруот аһын посевной площади 92,7%. Улууспутугар 2 тыһыынча 21 сылга 18 муниципальнай целевой программа үлэлээн кэллэ, көмүллүүт үп-харчы барыта полностью освоюсь буолла. Оттон манна тоһоҕолоон этэр буоллахха, ааспыт сылга Российскай Федерация бюджетын араас национальнай проектарынан, федеральнай программаларынан, граннарынан биһиги республика бюджетыттан уонна бюджетнай источниктартан улууспутугар 7 миллиард 728 миллион 506 тыһыынча 398 ой хаччы кэллэ. Социальная политика, доруобуйа харыстабыла, суол оҥорооһунугар уонна атын хайысхаларга. Ааспыт сылга улууспутугар хамнас орто кээмэйэ буолла 56 тыһыынча 9 60 сокуой 50 кэпиэйкэ, 2 тыһыынча 20 сыллаахха 55 тыһыынча 5 96 сокуой 70 кэпиэйкэтэ. Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр тохтуур буоллахха, хамнас орто кээмэйинэн ааспыт сылга кээмэйэ тэҥнэстэ 49 тыһыынча 619 сокуой 50 кэпиэйкэҕэ, 2 тыһыынча 20 сыллаахха 48 тыһыынча 145 сокуой 20 кэпиэйкэтэ. Суол үлэтигэр, транспорт үлэтигэр тохтуур буоллахха, бары бэккэ билээт Хатырыкка дылы суол асфальынан бүттэ. Аппааныга Лео Республика аатынан улуус церемоннанна. Искра дылы Таастаахха дылы суолга капитальный ремонт үлэтэ барда. Гра берегэр киириигэ мостаҕа ремонт барда. Фрунзе Көбөкөн Арбын суолугар суолу кэҥэтии ойууру ыраастааһын үлэтэ барда. Маны таһынан Салбаҥҥа Суол проектнай изыскательскай үлэлэрэ аҕаланнылар. Республика дорожнай фондатын конкурсугар кыттан кыайан 9 миллион 404 сокуой кэлэн итиннэ үлэ бара турар. Центральный электрический сети Намнааҕы РЭС үлэтигэр этэр буолла хааспыт сылга былаан быһыытынан олох элбэх ремонтнай үлэ барда. Биһиги ПАО Якутсэнерго салалтатын кытта бииргэ үлэлииргэ протокол баттаан турабыт, ол протокол чэрчитинэн былааннаммыт үлэ барда. Бу тут Хатырык Маймаҕа түбэ хайысхатыгар элбэх опора уларыйда, провод, простой провод, си-проводка уларыйда. Саха тыраас нефтегаз Намнаа учаастага ааспыт сылга 1504 сыл 4 метрэ газопровод техпириэһинэн 75 объекка киллэрдэ. 6 937 газтаммыт абонент баар буолла. 2 105 сылга 130 абонент киирдэ. Нам коммунтеплоэнерго Алтыс сылга былааннаах үлэтин барытын оҥордо. Маны таһынан ремонтнай программатынан 7 миллион 476 тыһыынча холкуойдаабыла барда. Инвестиционнай программатынан 97 миллион 591 тыһыынча түмээх сокуойдаах үлэ барда. Спорт эйгэтигэр баарын өйдөөн тохтоон аһара бара аалбыппын манна улууспутугар баар оҕо олимпийскай резервэтин школата ааспыт сылга былааннаах үлэтин барытын оҥордо. Ити дьон маассабай спортунан хабыы бырыһын улаатааһыныгар ити тэрилтэ өҥөтө эмиэ улахан элбэх ыччат уонна оҕо ити кыыскаҕа дьарыктананнар ити маассабай спордунан дьарыктанан бырыһына улаатта дьэ ити ханаада. Аны таһынан оҕо айыҥы сынньаланар бу тэрилтэ Маймаҕа баар лааҕырыгар оҕолору сынньатан эмиэ улахан көмөнү оҥордо. Маны таһынан дьиэ тутуутугар тохтуур буоллахха Ааспыт сылга 11 205 сылай 4 квадратный метр дьиэ үлэҕэ киирдэ. Ол иһигэр переселение программатынан 306 миллион 204 571 сокуойдаах үлэ барда. Ол курдук Үөдэй нэһилиэгэр Бастыы Хомустаахха, Иккис Хомустаахха, Бартааһаҥҥа, Якутскайга, Ленскэй нэһилиэккэ, Хатыҥ Арыыга Хатырык нэһилиэгэр үлэлэр бардылар уонна бара тураллар. Бу нэһилиэктэргэ 75 ыал саҥа квартираҕа киирдэ. Маны таһынан 38 ыал 15 миллион 171 5 мөһөөхтөөх квартира көспөппүт диэн компенсация ыллылар хаччынан. Тутуу атын эйгэтигэр тохтуур буоллахха, комплекснай компактная застройка диэн хайысханан бартаһыҥа муҥа кварталга үс сыллаах үлэ саҕаланна. Быйыл икки сыла эһиил түмүктэниэхтээх. Уопсай суумата ити инженернэй обустройствоҕа 136 миллион 62 тыһыынча 4 сокуой көрүллэн үлэ бара турар. Үтүө дьыала хайысханан Тоҕой Хомустаахха культура уонна спорт национальнай киинэ тутуута салгыы барда. Бу 2022 сылга түмүктэнэр. Фрунзеҕа административно-культурнай киин үлэҕэ киирдэ. Бөтүҥҥэ бүһэр миэстэлээх детсад, Хамаҕаттай күүс төрдү миэстэлээх детсад үлэҕэ киирдилэр. Хамаҕаттай күүс сүрбэ үөрэнэр миэстэлээх уонна бион интернат миэстэлээх оскуола тутуута бу кулун тутар ыйга үлэҕэ киириэхтээх. Маны таһынан Аппааныга культура киинэ бу ыйга үлэҕэ киириэҕэ. Намҥа культура уонна духовнай сайдыы дыбарыаһын тутуута бара турар бу сыл балаҕан ыйыгар үлэҕэ киириэхтээх. Намҥа кырдьаҕастарга уонна инбэлииттэргэ дом-интернат тутуута саҕаланна. Бу объект 105 сылга үлэҕэ киириэҕэ. Хатыҥ Өрө орто оскуолатыгар Хатырык 16 мөлүйүөннээх Хатырык орто оскуолатыгар 32 мөлүйүөннээх капитальнай ремонт үлэлэрэ бардылар. Модут оскуолатыгар үс аҥаар мөлүйүөннээх лааҕыр ремона барда. Искра оскуолатыгар икки аҥаар мөлүйүөннээх бронебойнай истиэнэ оҥоһулунна. Арбын оскуолатыгар 4 миллион 712 тыһыынчалаах пристрой оҥоһулунна. Үөрэх управлениетын дьиэтигэр 2 миллион 696 тыһыынчалаах капитальнай ремонт үлэтэ барда. Бизнес-инкубаторга 1 миллион 88 тыһыынчалаах ремонт үлэтэ барда. Көбөкөн школатыгар 2 миллион 902 тыһыынчалаах капитальнай ремонт барда. Маны таһынан биһиги улууспут үөрэх тэрилтэлэригэр 18 миллионнаах капитальнай уонна текущий ремонт үлэ барда. Безопасность хайысхатыгар 9 миллионнаах үлэ барда. Программа поддержки местных инициатив эбэтэр МИ диэн хайысханан 10 нэһилиэкпитигэр 100 миллион 574 миллион коддаах үлэ барда. Комплексное развитие сельских территорий программанан 5 нэһилиэкпитигэр 72 миллион 262 тыһыынчалаах үлэ барда. Социальнай газификацияны тохтуур буоллахха, бу сылга 500 бу сылларга сүүрбэкки сүүрбэ сылларга 507 объекка газ киириэхтээх. Хас биирдии нэһилиэккэ комиссиялар тэрилиннэр, улууска оперативнай штат тэриллэн үлэ бара турар. Бу сылга биһиги сылга Сахатраас нефтегаз салалтатын кытта ыкса үлэлэһэммит 2022 сылга Нам улууһугар 160 миллионнаах гаас көлө барыаҕа. Онтон 60 миллионугар Нам улууһун соҕуруу нэһилиэктэригэр гааска дефицитин туоратарга үлэ барар. Ол аата ити үлэ быйыл түмүктэн түмүктэнэр, түмүктэннэҕинэ Нам улууһугар гааска проблемалаах хайысханан буолар таастаах өттө. Маны таһынан хас биирдии нэһилиэккэ ити чэрчитинэн газификация пааспардара диэн оҥоһуннулар, схема газификации диэн оҥоһуллан бүттүлэр. Бүгүн күҥҥэ бу социальная газификация 18 договор 19 договор оҥоһуллан турар. Ити үлэ билигин күүскэ барыан наада. Биир өйдөтөн этэрин бу социальная газификация диэнинэн стояк дылы босхо оҥоһуллар стояктан дьиэҕэ газ киирээһинэ проегын уонна строительно-монтажнай үлэтин дьиэлээх хаһаайын бэйэтин күүһүнэн оҥотторор. Уонна стояк таххыбытын кэнниттэн 100 хонук иһигэр дьиэҕэ котелга газ тиийэн умайыахтаах уонна газовай плитка газ тиийиэхтээх. Ити туолбатаҕына бу газ бу дьиэҕэ газ киирэригэр расходтаммыт расходу барытын дьиэлээх хаһаайын төлүүр буолар. Чуолаан аппааны топтуур буоллахха ити Чараҥ кварталга баар дьиэлэргэ быйыл газификация тиийиэҕэ ити Стрекаловскай Герасим Сидоровичтаах дьиэлэригэр уже газ киирэригэр былааҥҥа киирдэ итиннэ быйыл үлэ барыаҕа. Билигин атын хайысхаларынан гааһ кварталларга гаас киллэриигэ баарын эппитин курдук ити Алмазная осень, Чэчиэлийин курдук кварталларга дьиэ тутан ол дьиэни докумуоннаан социальнай классификация киллэрэр үлэ барыахтаах. Онно олохтооҕулаан этэбин газ социальнай классификациянан киирэр сир уонна сиргэ дьиэ объект баар буолуохтаах уонна бу сир уонна объект докуменнары полностью оҥоһуллубут буолуохтаахтар. Семей хайысхатыгар связь уонна семей хайысхатыгар тохтуур буоллахха Нам Аппааны икки ардыгар волоконно-оптическай линия тардылынна 4 күүс метрэҕэ. Маны таһынан өрүс уҥуор нэһилиэктэрбитигэр беспроводной широкополосный доступ оҥоһулунна. Бу боростуойдук эттэххэ тэриэлкэлэр тураннар Маны таһынан Хамаҕаттаҕа 6 000 метрэ оптоволоконнай волокно-оптическай линия оҥоһулунна. Бу сылга ити үлэлэр дальше барыахтаахтар уонна эппитин курдук биһиги тариф сыаната кыччыырыгар үлэ ыытыахтаахпыт. Пресс-служба улуус пресс-службатын иһинэн 496 событие сырдатылынна, 1382 пост таҕыста, 83 видеоролик оҥоһунна уонна 60 прямой эфирдэр бардылар, таҕыстылар. Бу уттан сүрэхтээх буолууга оттон бу безопасность, обеспечение безопасности жизнедеятельности населения Намского улуса диэн программа чэрчитинэн 5 миллион 618 тыһыынча мээх 30 сокуойдаах үлэ барда. Ол иһинэн Нам селотугар 1 миллионнаах үлэ Ити рейс уонна Дадыр квартал кырдыгар даамба оҥороонугар барда. АЗС номер 5 Градский берег Кысыл деревня гидротехническое сооружениеҕа ремонт нөҥүө 3 миллион 1 миллион 354 тыһыынча 607 хокуойдаалы барда. Убураа биэрэгин даамбат Үөдэй даамбатыгар 212 тыһыынча 655 сокуойдаабыла барда. Маны таһынан экология министерствотын кытта сүрэлэһэммит быйыл Үөдэй даамбатыгар сулус регулятор турарыгар проектно-сметная документация оҥоһулларыгар харчы быһаарылынна. Уонна ол проектно-сметная документация положительное заключение ылыллыбыта кэнниттэн олоххо киллэрэр үлэ барыаҕа. Сааскы халаан уута биһи улууспутугар Арбын нэһилиэгин таарыйда, манна икки дьиэ ууга барда уонна уулуссалар уонна Арбын Көбөкөн суола алдьаммыта. Бу манна барытын чөлүгэр түһэргэ улуус резервнэй фондатыттан үп-харчы көрүлүннэ. Ойуур баһаардара ити баарын кэпсээбитим уонна тохтуубун биир түгэҥҥэ 2 188 ойуур баһаарын умулларыыга кыттыбыт дьоннорго хамнастара 26 996 тыһыынча 8 мөһөөх сокуой полностью тиийдэ. Техника услугатыгар 7 миллион 891 тыһыынча 54 сокуой түҥэтилиннэ. Комиссия үлэтигэр тохтуу кытта биир түгэҥҥэ тохтуоҕун ааспыт сылга биһиги улууспутугар саҥа преступление саҥа көрүҥэ элбээтэ. Ол курдук телефонунан телефоннай мошенниктар уонна дьоҥҥо кредит ыллаттарааһыннара, хаччыларын ылааһыннара, картаттан хаччы устааһыннара элбээтэ. Уонна биир дойдулаахтарбын мин сэрэтиэм этэ, билбэт телефоннаргыт нүөмэрин мээнэ ыла сатаамаҥ, билбэт дьонноргутун кэпсэтэ сатаамаҥ диэн. Ааспыт сылга биһи улууспутугар 46 баһаар буолла. Онно хомойуох иһин биэс киһи күн сириттэн былдьанна. Добровольная пожарная команда 12 нэһилиэккэ баар бу подразделениелар ааспыт сылга күүскүлээтилэр, ойуур баһаарын умулларыыга үлэлэстилэр, баһаардары да умулларыыга уонна профилактическай үлэлэргэ рейдэ оҥороон кытыннылар. Торуй Хомустаахха бу добровольнай пожарнай команда дириэктэринэн биир баһаар умулларыллыбыта. Сэттэ тыһыынча 630 дьиэҕэ профилактическай үлэ барда. Улууспутугар «Предупреди пожар, установи АДП» диэн акция үлэлии турар. Бу хайысханан 54 улууспутугар элбэх оҕолоох ыалларга АДП турда. Тыа хаһаайыстыбата тохтуур буоллахха, республиканскай уонна федеральнай бюджеттан кэтэнтэ сүбэбит сылга 219 миллион 531 тыһыынча 4 сокуой кэллэ. Онтон закуп сырого молока 101 миллион 100 тыһыынча 666 35 тыһыынчаны ылбыт лично-пособное хаһаайыстыбаларбытыгар уопсай 75 миллион 945 тыһыынча базовай свиноводческай хаһаайыстыбалары өйөөһүҥҥэ 1 миллион 771 тыһыынча бу Хатыҥ Арыы хаһаайыстыбатыгар поддержка табунного коневодства диэн 6 миллион 842 тыһыынча 5 хаһаайыстыбаҕа субсидия на посев овощей открытого грунта 3 миллион 569 тыһыынча 12 хаһаайыстыбаҕа субсидия на посев картофеля 9 миллион 3 тыһыынча 24 хаһаайыстыбаҕа кооперативтарга хотон тутууга 7 миллион 200 тыһыынча Первый Хомустаахха кэлэн хотон тутуллан үлэҕэ киирдэ. Маны таһынан Агростартап диэн бырааҥҥа биһи биэс хаһаайыстыбабыт 11 миллион 874 тыһыынча куойулла семейнай фермергэ биир хаһаайыстыбабыт 9 миллион 356 тыһыынча 4 мөһөөх 9 куой ылла 3 тыһыынча 3 миллион 3 тыһыынча куой 16 мобильнай биригээдэ окко үлэлээт мобильнай биригээдэлэргэ возмещение быһыытынан кэллэ. Мобильнай биригээдэлэр 2 күүс тонна ототтоотулар. Улуус таһыттан от тиэйиигэ 2 миллион 771 тыһыынча хоккуой 14 мобильнай биригээдэ кэллэ. Забайкальскай крайтан оттоһыытыгар 15 миллион 250 тыһыынча солкуобай республикаттан көмө кэллэ. Онтон Нам улууһун тыатын хаһаайыстыбатын программатынан тыа хаһаайыстыбатын хайысхатыгар 10 миллион 98 тыһыынча 5 миллион сокуон көрүллүө буолла. Бу минеральное удобрение ылыыга кормопроизводство программатыгар Билбиттэ медицинскэй система уу хачайдааһыҥҥа поддержка семейной экономики подпрограммаҕа бардылар. Предпринимательство программаттан ааспыт сылга 5 миллион 551 тыһыынча 9 миллион сокуой көрүллэн освоить буолла. Маны таһынан туризм хайысхатыгар Намские просторы диэн проект оҥоһуллан, ол проект проектный сметан документация оҥоһуллубутугар биһиги предпринимательство министерствотын конкурсугар кыттаммыт 8 миллион курдук харчы ыллыбыт. Сири кытта үлэҕэ Дальневосточный гектарынан ааспыт сылга 181 заявление киирбитэ. Сүрүн хайысхаларынан буолда туристическай база оҥоруу, дьиэ туттуу, оттооһуҥҥа, ходуһа ылааһыҥҥа. Улууспутугар биэс агломерация оҥорооһун үлэ бара турар. Дальневосточный гектар хайысхатынан курдук бартаһааҥҥа Светлый диэн квартал 111 участоктаах, ону таһынан Бартаһааҥҥа эмиэ Мумах диэн 26 участоктаах кварталлар, Первый Хомустаахха Светлый диэн квартал 403 участоктаах, Хамаҕаттаҕа 126 участоктаах квартал, Аппааныга 30 участоктаах квартал. Бары бэркэ билэбит 12 нэһилиэнньэлээх пууммут зона затопления подтопления диэн киирбитэ. Бу ону таһаарарга, маны туоратарга хаҥаттан көрөргө ааспыт сылга экология министиэристибэтин кытта ыкса үлэ барда. Ол түмүгүнэн бу сылга 2 миллион 200 тыһыынча харчы көрүлүннэ уонна Үөдэй, Нам, Аппааны, Грабере, Кыһыл Дэриэбинэ уонна Бөтүҥ нэһилиэнньэлээх пууннарыгар бу зоналары хаҥаттан көрүүгэ Аҕаттан үөрэтиигэ үлэ барар буолла. Бу ыйга конкурс тахсар уонна кыайыылаах кыайбыт тэрилтэ муус устар ыйтан уже үлэтин саҕалаан киирэн барыаҕа. Комплексная кадастровая работа диэн хайысхаҕа ааспыт сылга бастыҥ хомустаах уонна түбэ нэһилиэктэрэ нэһилиэктэригэр үлэ барда. Уопсай суумата 2 миллион 54 тыһыынча 430 сокуой. Түбэ хомустаахха тыһыынча 216 объект сааһыланна. Маны таһынан Түбэ нэһилиэгэр 159 сир учаастак уонна 92 объект сааһыланнылар. Ааспыт сыл ахсынньы ыйыгар биһиги конкурска кыттаммыт бу сылга Ленинскэй Модут иккис хомустаах нэһилиэктэригэр эмиэ конкурснай кадастровай үлэлэр барар буоллулар. Ол онно 15 миллион 514 тыһыынча сэттэ өттүтүн сокуон федеральнай, республиканскай уонна улуус бюджетыттан көрүлүннэ. Хаһаайын газопровод объектарын сааһылааһыҥҥа үлэ ааспыт сылы күүскэ барда. Документация оҥорооһуна уонна 1178 гаас объектарынан оройуоннааҕы суутунан хаһаайына оһоҕунан билинэллэр нэһилиэктэр бэйэлэригэр балансаал буллар. Билигин бу объектары Сахатранснефть гаас тэрилтэҕэ биэриигэ үлэ бара турар. Намнааҕы Якутлесресурс филиала, Намнааҕы лесничество, экология инспекцията былааннаммыт үлэлэрин барытын оҥордулар. Ол курдук Якутлесресурс тэрилтэ иһинэн балтараа тыһыынча гааҕа контролируемое пробужигание бу оҥоһулунна. Лесхоз линиятынан сэттэ үстэн тахха мас кредиттэр договор оҥоһуллан үлэ барда. Экология инспекцията 106 рейдэ оҥордо. Хаамай улахан үлэлэрин бу үс тэрилтэбит ойуур баһаардарын умулларыга ыыттылар. Сайыны быһа ойуур баһаардара хааланыахтарыттан бүтэһик баһаар умуллар дылы бу тэрилтэ үлэһиттэрэ түүннэри-күнүстэри тохтоло суох ойуур баһаарын умулларыгар үлэлээн кэллилэр. Ааспыт сылга ити Аппааны хатыҥ өрүтүрүтүгэр Аппааныга ити күөл нөҥүө теплица туттан рассада олордон оо Recovery Group диэн тэрилтэ үлэлээн кэллэ. Бу тэрилтэ ааспыт сылга Үөдэй нэһилиэгэр 138 сыл алтага, Бөтүҥ нэһилиэгэр 208 га, Модут нэһилиэгэр 39 сыл 2 га. Убайбыт ойууру ыраастаата уонна 500 тыһыынча мас арассаадатын саженецтара олорто. Бу 2 122 сылга бу тэрилтэ 1 мөлүйүөн мас улууһун территориятыгар олордуохтаах. Таһан улахан проблема твердо коммунальные отходы диэн хайысхаҕа манна биһи улууспутугар сыалым центральнай улуустарга региональнай операторынан Якутия Экосети диэн тэрилтэ буолар. Бу тэрилтэ кытта үлэ ааспыт сылга үчүгэйдик сааһыланан барбата диэн аһаҕастык этэбин. Сыалым бу свалкаларбытыгар даҕаны үлэ наһаа үчүгэйдик барбат. 19 свалка баар гынан баран улууспутугар бары докумена суохтар. Ити көннөрө сылтан бу сүүрбэккэ сылга биһиги сүүрбэккэ сыллаах бюджеттэр харчы көрдүбүт уонна Ленскэй нэһилиэк свалкатын саҕалаан үлэ аҕалыбыт диэн баарыны ылынныбыт. Итиннэ билин үлэ бара турар. Уонна бу свалка государственнай реестргэ киллэрэргэ үлэ барыаҕыттан сыалым биир свалканы барытын туох баар докумуонун барытын оҥорон сааһылаан бу государственнай реестргэ ити лицензиялаан эҥиннээх государственнай реестргэ киллэрэргэ кырата 100 миллион хачынаан. Жидкобытовой отходтары кытта үлэҕэ тохтуур буоллахха улууспутугар биир полигон баар. Бу полигон таһынан бараары олох туолан турар. Ыраах нэһилиэктэрбитин холобура Хатырык киһи курдук нэһилиэктэн билигин фекалка массыына тупсубут 8 тыһыынчаҕа тиийэн турар. Бу дьоҥҥо наһаа охсуулаах. Онон ааспыт сылтан проект оҥороммут үлэ аҕаланна. Хас биирдии нэһилиэккэ локальнай очистительные станциялары сооружениелары туруораһаҥҥа диэн. Бу хайысха билигин нэһилиэк дьаһалталара билигин күүскэ үлэлиэхтээхтэр. Ол курдук миэстэтин быһааран публичное слушание оҥорон биһиэхэ протоколларын түргэнник аҕала суохтаах. Проект түргэнник оҥоһуллан бүтэн финансированиетын өттүгэр барыахтаах. Маны таһынан Нам селотугар биһиги водоканал диэн тэрилтэни кытта водоочистной станция туруорарга үлэ саҕалаатыбыт. Проектын сметан документацията оҥоһуллан быһылга бүтүөхтээх. Кэлэр сылга федеральнай программаларга нас проектарга кыттар үлэ барыахтаах. Ити проект олоххо киирдэ Нам селото барыта круглогодичнай уунан хааччыллыылаах буолар. Ааспыт сылга улуус мунньаҕа үлэтигэр тохтуур буоллахха биэс комиссия үлэлээтэ, 14 сессия буолла, онно төрдүөн биэс нормативно-правовой акт ылылынна. Хомойуох иһин, биир депутат күн сириттэн туораата, ол курдук бары бэрткэ өлөр Винокуров Захар Васильевич. Оннуттан биир депутат ол эбэтэр улуус мунньаҕын председателя Попов Иван Романович правительствоҕа бэйэни салайын департамент салайааччытынан барда. Улуус мунньаҕын депутаттара 100% куоластааһыннарынан Винокуров Алексей Иванович улуус мунньаҕын депутаттарын советынан буолла. Оттон миэхэ отчетум манан түмүктэнэр. Бүгүн биһиги нэһилиэктэртэн барыларыттан отчет иннинэ этиилэри уонна боппуруостары хомуйбуппут, онно эппиэттээһин киириэхпит. Бастатан туран, Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр киирбит боппуруоһунан буолар. Ол же вопрос, бүгүн же киирбит вопрос ветеринарнай пункт тутааһына диэн. Семен Семенович, баһаалыста манна эппиэттээ эрэ. Семен Семенович. Семен Семенович истэн дуу? Бу бар дии. Телефон стоит, его звонят. Владимир Иванович, Семен Семенович звоннара. Он атын вопрос говорил. Град берегер школа диэн. Бу эмиэ былырыын турбут вопрос итиннэ баарын эппиэттээбитим. Билигин задание на проектирование оҥоһуллан согласовка барыахтаах. Маны таһынан биһиги биир дойдулаахпыт Град берегин тэрилтээх Павлов Андрей Михайлович проектнай тэрилтэлээх бу школа проегын оҥорорго бэлэмин биллэрдэ. Озерный кварталга школа саад тутуута диэн. Оттон бу проект Хатыҥ Арыы нэһилиэк комплексное развитие сельских территорий заявкатыгар киирэн турар. Саха сирин конкурсун ааспыта билин Россия тыатын хаһаайыстыба министерствотыгар көрүүгэ сылдьар. Бу күннэргэ сотору кулун тутар тутуор иннэ кэннэ билбиэ. Семен Семенович, баал систэҕин да? Алло, истэбин. Үтүө киэһэнэн. Бу Аппааныга ветеринарный пункт участок тутааһына диэн вопрос. Баһаалыста пиэттэр. Үтүө кээнэн Аппааны нэһилиэгин олохтоохторо Юрий Никентьевич ото уопсайынан былааҥҥа баар учаастак тутуута Аппааныга уонна Хамаҕатта нэһилиэгэр хаҥа учаастактары тутуохпутун баҕарабыт. Ол курдук оттон иһин биир хаччыга үпкэ тиийэн иҥнэ турабыт. Онтон быйыл отто көрүөхпүт. Хайдах буолар. Бэйэтин эрэ оҥордохпутуна табыллар. Онон отто былааҥҥа баар диэххэ наада. Аттар күллэ. Киһи олороллор баһалахпатта. Өтөр булах чөөн өтөр булах маннык биһиги ветеринария республикатааҕы департаменын салалтатын кытта ыксыр үлэһэ диэбит. Бу ылларга именно бу биһиэхэ бу хайысха хайдарыгар диэн Российскай Федерацияттан биһиги Ил Дархаммыт правительство үлэлээбиттэрин түмүгүнэн элбэх хос үп-харчы кэлиэхтээх. Онон эрдэ эрдэ кэпсэтиилэр бааллар. Маны таһынан биһиги бу департамены кытта бэйдиэ сылдьар кыылларга көрүү тутааһыныгар үбүлээһин үлэлэһэ сылдьабыт. Эмиэ вопрос быһаарыллыахтаах диэн. Уус-наттан положительнай положительнай диэн билин хайдах эрэ дии сөп сөбүлэһии бэйэтин өттүттэн департамент салалтата биллэрбитэ. Онуттан билигин ити республикаҕа республика бюджетыгар эмиэ үп-харчы көрдө бу хайысха онон итиннэ үлэлэһиэхпит ити период быйыл тутуллан үлэҕэ киириэхтээх. Бу биһиги Намнааҕы ветеринария управлениетын кытта бу хайысха ол бииргэ үлэлэһэ сылдьар. Хатан өрү территориятыгар чуолаан Озернай кварталга Кыһыл дэриэбинэ Хандараҕа Град биэрэгэр оптоволоконнай Озернай кварталга оптоволоконнай киириитэ кэтэнчи 22 сылга былааҥҥа баар. Кыһыл дэриэбинэ уонна Град биэрэгэр бу боппуруос билигин үлэҕэ сылдьар. Сыалан бу сылларга биһиги биир өттүнэн көрдөххө интернеттээх хотуппу гынан баран үгүс элбэх нэһилиэктэрбитигэр интернет мөлтөх. Оттон бу икки өрүттээх. Биир өттө өрүтүнэн буолар дьон хаччыларын харыстаан чэпчэки сыаналаах тарифтарга киирэллэр. Ол иһин интернет хаачыстыба мөлтөх буолар. Иккис өттүнэн буолан нэһилиэнньэлээх пууҥҥа сыалам бу туруорулларын курдук интернет ситимэ мөлтөх. Ол курдук Үөдэй нэһилиэгэр холобура бу интернеппит даҕаны, сотовай связьпит даҕаны олох быстар мөлтөх. Хотя итиннэ быраан үрдүгэр вышкалар тураллар. Коренное улучшение лугов диэн программаҕа кыттыы диэн. Владимир Иванович, баҕас тэппиэттэр. Работы диэн программа сылга иккитэ былыргы республикаҕа 17 мөлүйүөн көрүллэн турар техническая работа ааспыт сылга биир выпуска хаһаайыстыба 169 да Оҥорон оҥордулар, онно олохтор 16 тыһыынча возмещение ыллар. Манна бастатан туран оттон служба земледелия проект оҥотторон уонна онно конкурска заявкатын биэрэ биирханайдасы связь бэйди собственность быйыл бес май бес Бэйэтэ тракторда үөрүүлэрдии. Хаһаайыстыба проект оҥотторон бу сирин оҥотторор. Биһиги дьон улуус 2010 сыллаахха 19 сыллаах. 2019 сыллаахха ыытыллан икки тракторы оҥотторор. Онтон кырдьыга софинансирование диэн. Именно ВХ-ҕа чэпчэки хараҕа уонна тэрээһинэ хаһаайыстыбаларга диэн эмиэ услуганы оҥорор сир. Основной бу погрузчик үлэлиирдэр, ону тэҥэ гусеничный бульдозер ыйдар. Онтон тыа хаһаайыстыба управлениетын заявканы Өссө биир боппуруос Чэчир квартал инженерное обустройство ити боппуруоска баарын эппиттээбитим. Социальная газификация хайысхатынан барыахтаахпыт. Строительство многоместной больницы в селе Намцы диэн. Оттон манна биһиги Нам селотугар бу үлэ аҕалаатыбыт. Үлэ бара турар. Быйыл проектно-сметная документация оҥоһуллан бүтэн экспертизаны ааһыахтаах. Медицинский комплекс диэн. Ити стационарбыт тас стационар таһыгар тутуллар. Итини үлэ бара турар, оннуттан 123 сылтан тутуута хаалыныахтаах. Строительство УЛК Намского техникума диэн. Учебно-лабораторный корпус бу Нам техникумун саҥа корпуһун тутуу манна оттон Мин араас хайысханан барытынан үлэлии сатыыбыт да пока биир түмүктээх туох үлэ тахса илик, бара илик. Биир түмүккэ кэлэ илик тутуохха диэн түмүккэ. Маннаттан син биир үлэ дальше барыаҕа. Намнаа душига дополнительный штат көрүү диэн. Тумуу манна конкретно этэбин сөп. Хатыҥ Арыы культуратын эйгэтигэр штат боппуруостарыгар билигин олох кытыытык киирсэ сылдьабыт. Культура министерствотын кытта манна бары бэккэ билээ Хатыҥчаан звукостудия аҕыс штатын барытын суох оҥоробут дии олороллор. Онуттан Хатыҥчаан звукостудия диэн буотах. Сыалам Хатыҥ Арыы культуратын аҕыс штатын ылабыт диэн олороллор. Эбэһээт звукостудия буотах. Хантан баҕарар ылыаххытын сөп. Кыһылтан даҕаны, кырааттан даҕаны, чороонтон даҕаны, библиотекаттан, дышииттан даҕаны. Ону биһи билигин барытын көмүскүүргэ үлэ ыыта сылдьабыт. Араас хайысхаларынан барытынан киирсэ сылдьабыт. Оттон билигин ол аҕыс штаттан биир штата хаалларыахха диэн уопсай тыл буллубут. Ити Кыһыл дэриэбинэ техработник хаалларабыт диэн сэттэ штат хаалла. Сэттэ штаты билин харыстыырга көмүскүүргэ үлэ бара турар, күстээх үлэ бара турар. Билигин бу ааспын нэдиэлэ мунньахтаабыт ааспын нэдиэлэ мунньахтаабыт онно конкретно дорожная карта оҥоһуллубута. Ол дорожная картаны тутуһаммыт кэмигэр барытын толоруохтаахпыт. Уонна ону барытын толорон оҥорон бараммыт киирэммит культура министерствотыгар көмүскүөхтээхпит. Араас таһымҥа культура министиэристибэтигэр араас күүстээх кэпсэтиилэр бара тураллар. Оттон биһи маны көмүскүүргэ туох баар кыахпытын нэһилиэк дьаһалтатын баһылыыбыт бииргэ ыкса үлэлии сылдьар. Ол иһин ити саҥа штат туһунан пока вопрос турбат даҕаны. Аан бастаан баар штаттарбытын көмүскүөхпүтүн Өссө биир эти ремонт республиканской дороги Намск-Кысыл деревня диэн. Оттон бу хайысха үлэ бара турар. Быйыл заправкаттан эти Кыһыл деревня бүтэ анараа саҥа асфальга дылы участок проектно-сметной документацияны оҥорорго уонна положительное заключениеларга үлэ бара турар. Уонна эһиил бу үлэни олоххо киллэриэхтээхпит диэн былаанныыбыт. Строительство пристроя сады самородок. Бу манна билэбин бу былааны Анна Аполлоновна миэхэ кэпсээбитэ көрдөрбүтэ. Конечно, бу пристрой итинник оҥоһулуннаҕына ити граб кулуубун көстүүтэ олох тупса түһүөҕэ. Билигин ханаан хайдах маны билээммит хачча оҥоробут диэн боппуруоска эппиэттиир кыаҕым суох. Манна билигин аан бастаан проектно-сметнай документацияны оҥорторон положительное заключение ылыаххына бу сыл онно бүтэрэ буолуо дии саныыбын. Положительное заключение ыллахпытына ол кэнниттэн дьэ хантан үбүлэтэн оҥорорбутун толкуйдуохтаахпыт. Аһаҕастык этэбин, культура министиэристибэтэ Нам улууһугар культура биһигин тутуутугар наһаа улаханнык сөбүлэспэт буолан эрэр. Бу сылларга наһаа элбэх культура объектара тугу намнар иһиэрэ баарбыт диэн этэр буолан эрэллэр. Бу Нам селотугар Дворец Аппааныга Центр культуры, Хатырыкка улахан многофункциональная культура объега, Торуой Хомустаах эти многофункциональная культура объега. Итинник аахта хайдах баайы нэһилиэккэ культура учреждениелар оҥоһулла дьаллар. Ол иһин бу финансированиетын боппуруоһа ыарахан баа буолуо. Наһаа түһэрбэккэ реально проектно-сметная документация оҥоруохха наада, инвестиционно положительное заключение ылыахха наада. Бу самородокка хореограф онно хормейстер штата диэн эбии. Ити культура штаттарын хатан ырыга сыалан быһаардым диye. Бастаан бар штаттардым көмүскүөх. Биһиги билигин аһара бараммыт Центр культуры села Аппааны икки штат тиийбэт диэммит эбии штат көрдүү диэбит. Шлюз оҥорооһуна. Шлюз оҥорооһуна ити быйыл Үөдэй нэһилиэгэ проекта сибэтин документацията оҥоһуллан положительное заключение ылан олох табылыннаҕына быйыл оҥоһута хаалланыа табыллыбатаҕына эһиил оҥоһуллуоҕа. Бу манна бу шлюз оҥорооһуна эрэ буолбакка Сыалым бу проектно-сметная документацията баар гидротехническое сооружение АЗС номер 5 Графский берег Кысыл деревня диэн. Положительное заключение ылыллан турар. Биһи бу сүүрбэ сылга маны федеральный программанан үбүлээһини ситиһиэхтээхпит. Онно үлэ барар. Укрепление гидротехнического сооружения диэн. Бу, бу үлэ саас аайы оҥоһуллар. Бу сылга эмиэ биир мөлүйүөн харчы көрүлүннэ. Ити харчыга бөҕөргөтүү үлэтэ барыаҕа. Какие решения принимаются по коровнику на 100 голов АПК Туймаады? Бу ити саҥа Аппааныга үөһэ турар комплекс боппуруоһа дии. Оттон манна агрохолдинг Туймаада диэн буолбута АПК-быт. АПК Туймаада баһылыктан кытта Ефремов Петр Семенович кытта бу хайысха үлэлэһэ диэбит. Бу күннэргэ Петр Семенович тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы Афанасьев Николай Степанович кытта биһиэхэ наҥым тахсыахтаах эбэтэр Бу пандемияны сибээстээн кыайан тахсыбатаҕына Лукуйус түҥү мунньан оҥоруохтаахпын. Онно бу боппуруоһу эмиэ кэпсэтэ сылдьабын. Нэһилиэк дьаһалтата манна бэйэтэ көрүүлээх, бэйэтигэр ылыан баҕарар дии. Уонна кооператив через дьон сүөһүтүн көрдөрүөн баҕарар. Но бу хотону бу хаҥа коровнигы агрохолдинг босхо биэриэ суоҕа манна обременениета аҕыс мөлүйүөн этэ То манна ити мунньахха манна кэпсэтэн бу вопроска точка туруорукпутун баҕарабын. Агрохолдинг бэйэтин өттүттэн буоллаҕына итиннэ оннук же тэрилтэ тэрийэн баҕарар, сүөһү көрөр, бэйэтэ онну үлэлэтиэн баҕарар. Онуттан бу мунньахха өссө быһаарсаммыт точка туруорукпут дьаһанабын. Бүлбүттээх систематын полноценное решение үлэтэ бу система полноценное үлэ барыа дуо диэн уунан хааччыы үлэтэ. Владимир Иванович эппиэттэрэ. Бүлбүттээх системата ылын ахсын Кубулуктарыбыт. Манна булана управление миграцияны кытта үлэлэһэн насосная станцияны саҥардыыга уонна бу иккитинчи бүлбэ биир сылга күһүн управление представителлэрин кытта ити каналы кэрийэн ол иннинэ ускуустаах сиргэ саҥа ыы смета оҥоһуллан өссө биирдэ хаһыллыан наада диэн смета оҥоһуллубута. Бинтон салалтата уларыйан тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин кытта ол смета согласовканы ылыахтаах. Аятартан бу ыһылга ыраастаныллан икки аҥан оҕустан даҕана буолара диэн. Заявката ылбытын ылбыттар да бэйэн дьылыт. Все, ремонт здания историко-краеведческого музея имени Ильи Ивановича Винокурова. Там был полный Илья Иванович Винокуров юбилейынан план планы киирэн турар гынан баран үп-харчы кыайан быһаарыллыбата. Россия культуратын министиэристибэтинэн быйыл куонкурус биллэриллэр буолла. Бу музейдар капитальнай ремоннарыгар билигин проектын симэтин документацияны оҥотторон экспертиза аттаран ирдэнэр докумуоннары барытын бэлэмнээн бу куонкуруска кыттыахпытын наада. Аар вероятность улахан манна Михаил Куприянов Юрий Степанович министр эмиэ поддержкалыа. Теле Винокуров юбилейыгар бу былаан туолуутугар Юрий Степанович күүскэ үлэлэстэ. Онон бу хайысханы өйүөҕэ диэхин. На сколько лет планируется строительство приюта для безнадзорных животных и когда начнутся строительные работы? Приют быйыл бүтүөхтээх тутулла. Хаһан саҕаланыа диэҥҥэ ити баарын эппитин курдук республика хачча хаҥа көрүлүннэ. Билигин наһаа конкурс синин быһыытынан быһаарыллара буолуо. Онно кытта дьиҥиннээн биһиги предварительно да бара турар диэн баарын баһарбытым дии. Но приют быйыл бүтүөхтээх. Сүбэ биир сылга улуус иһигэр атыылаһыллыбыт от тиийиитэ субсидияланар дуо диэн. Владимир Иванович баарын биэрэ. Ити бастан туран таһыттан кэлбит. Мин биэрем. Икки хуруйан аҕаллар да. Ол кэнниттэн улуус таһынааҕы улуус иһинээҕи дьоно мобильнай билгэлигэр Оттон биир киһи олорор Радахны тахса. Сөп, аны бу билигин бу вопростар киирдилэр. Молодая семья программанан быйыл хас семья хабыста диэн. 9 сыл буолла учуракка турбут. Хас семья хатан ырыттан киирдилэр туруй. Биир семья киирдиги. Биир сыл айы сына тугу ыараан эрэр дии. Условията ыараан иһэр кини мин баһаас систем дии просто. Больше нэһилиэк тугар курдук. А так буоллаҕына биһиги оттон сорох нэһилиэктэр опсунан ол аккаастаммыттар эти программаттан. Биһи улахан нэһилиэк быһыытынан халаайата биирдии ыал иһин биир уйунаммыт оҥоруоххайын диэммит үлэһэ олоробут. Очерет ол, конечно, бытаарда. Урут холобура условията үчүгэй баайта дии. Основном үксүн федераллар уонна республика үгүрэбит буоллаҕына билигин нэһилиэктэн туга софинансирование наһаа үрдүк. Олус үрдүк күүстээх баай, туттаах баай, софинансирование эрэйдээх баай. Ол иһин тон бюджепытыгар тон хас биирдии ыалга миллион курдугу, миллионтан тахха сумманы көрөбүт. Нэһилиэк бюджета. Онтон бу гынан баран сыл аайы биирдии ыалы киллэрэ олоробут. Онтон уочарат бытааннык да буоллар баран иһэр. Бу программаттан инники дьылҕата хайда эбитэ буоллар. Туппай буолан эрэр. Живем молодых семей диэн программа урут ити Иван Ильич эппитин курдук үс хайысхаттан үбүлэнэр этэ ол курдук федеральный бюджеттан, республиканский бюджеттан уонна нэһилиэк бюджетыттан. Бу аҕыйах ыл буолла республика манна хаччы көрбөт буолаабыта. Ол иһин нэһилиэктэр в целом республика үрдүнэн улахан охсууну көрүстүлэр. Элбэх хаччыны нэһилиэк кыайан көрбөт буолан ити курдук биирдии ыал ааһар. Бу боппуруоһу правительство отчетугар хайаан да туруоруохха наада. Республика бэйэтин Тоҕо улахан комплекс тутуллубат саҥалыы көрүҥнээх бассейннаах оҕону дьарыктыыр комплекс диэн. Оттон Нам селотугар биһиэхэ былааҥҥа билигин баар проектно-сметнай документацияҕа үлэ бара турар бассейннаах комплекс тутулларыгар. Бу түөрт дорожкалаах буолар. Дорожката 25 метр уһуннаах буолар. Ити стадион утары икки этээстээх дьиэлэр переселение программатынан көтүллүбүттэрин ити миэстэтигэр тутуута хааланыахтаах диэн былааҥҥа бар. Маны таһынан бу Хатан Ыры нэһилиэк дьаһалтатын кытта бу күннэргэ эмиэ кэпсэтии барбыта. Аппааныга хаҥас спортзал тутуоххана диэн. Ол спортзал тутуутугар эмиэ үлэ хаҕаланыаҕа барыаҕа. Биллэн турар, ити кыыскаабыт эргэрдэ, утеплениета барыта тамалаан түстэ. Ону Иван Викторовичтаах улахан баҕа санаалаахтар онно өссө бассейн олоппут киһи диэн. Но ити вопрос күүскэ үөрэтэр, билин үөрэтии процесса барар. Социальная классификация сылыга стояк тахсыбытын кэннэ 100 күн дуу эбэтэр 135 күн дуу диэн. 100 күн. Стояк тахсыбытын кэннэ 100 хонук иһинэн газ холбонуохтаах. Юрий Никитич, дорообо. Улаастабыллаах Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтоохторо. Оттон манна оттон ити газопровод вот 100 хонук иһигэр диэн. Онтон распредсиэттиэнэ 135 хонук иһигэр диэн. Онуттан договор түһэрсистэххитинэ договорга онно барыта хорулла сылдьар буолуо. Андрей Григорьевич, здорово, пожалуйста, распредсеть сеть диэн нормально боростуой тылынан быһааран биэрэр. Тон распредсеть диэн холобура ти уулуссаннан кэлэн баран газопровод буот таххар. Онтон распредсеть баар сиригэр распредсеттен газопровод буот уолаттартан боростуойдук баһаран биэрдэххэ подводящий диэн. Холобура уулуссаттан дьиэҕэ киирээһиннэр газопровод вот дэнэр биһи тылбытынан. Онтон распредсеть диэн ити уулуссаҕа уулуссанан ааһар сиэппит буолар. Сөбү хахылыы баһаран биэриим билсэм. Холобура уулуссанан газопровод барар. А ол распредсеть дэнэр. Онтон онтон стояк таххаана ол Онтон стояк таххаана газопровод вот дэнэр. Ол газопровод вот диэн ол ааттанар оттон распредсеть диэн дьиэҕэ чугаһынан газопровод суох ону уулуссаны газопровод кэлэр онтон стояк таххар ол распредсеть оҥоһуллар диэн этэллэр. Оннук аха. Бу уулуссанна газопровод барарыттан стояк таһараһын такыбытын кытта сүүс хонук иһинэн газ кириэхтээх иһигэр онтон газопровод линията оҥоһуллубута онтон стояк такыбытын кэнниттэн 135 хонук иһинэн. Оннук буолар аха. Тонна ити Минпром ини холобура хайыы иһиллэр ити. Минпром Минпром программатыгар инна хайдах киллэрбиттэринэн ол иһин этэбин ити договорга хайдах сроктаах онно барыта ыйылла иһиллиэҕэ договор түһэрстэхтэрин. Иван Егорович махтал. Централизованный бухгалтерия тоҕо үлэһиттэргэ күүтүөл биэрбэтий диэн. Антонина Иннокентьевна. Ити вопрос кэппиэттэрэ. Централизованный бухгалтерия тоҕо күүтүөл биэрбэтий үлэһиттэргэ? Үтүө күнүнэн Хатыҥ нэһилиэгин олохтоохторо, отчуот кыттааччылара. Обязательно биэриэхтээх, көрдүөхтээхтэр, биэриэхтээх, ый аайы биэриэхтээх. Ону электронный миигитин сөп, электронно, электронный почталарын сурунаннар этин кинилэргэ заявление курдук ыытыахтарын сөп, ол электронный почтаҕа ый аайы ыытыахтаахтар. Атын екінші контроль бер баһаалыста. Сөп, хорошо. Сыала мечону бу сүдүнэн баар бэриллибэтэ болur. Атын өлүгэрэ буолбата болur. Оҕолору прививкалыах иннинэ на очень естественные антитела ИФА тоҕо ылбаттары диэн. ЦРБ Ариан Николаевич Баргын. Үтүө күнүнэн убастыбыллаах атын эрэ нэһилиэгэ нэһилиэгин олохтоохторо. Ити ИФА аналиһы по показаниям босхо ылабыт. По показаниям буоллаҕына, а так дьоннор бэлэрэ туттарар баҕалаах буоллахтарына уже платно барар. Бу Ариан Николаевич вопрос атын. Оҕо вакцина ылыан иннинэ тоҕо ИФА ылбаттарый диэн. Именно оҕо вакцина ылыан иннинэ. А, это, ну, по инструкции Звуккутун көрөн эрэ. нет, не, нет необходимости. Еще bir вопрос бар, Ариан Николаевич. Хааччахтааһын кэмигэр намнааҕы сыырбыт тоҕо сабыллан хааларый диэн. Прием суох, онлайн видеовызов тоҕо оҥорботторуй? Как раз таки вызов оҥоробут. Эти пока пандемия времятигэр специалистарбыт тиийбэттэр, вызовпыт наһаа элбэх буолан баран, узкай специалистарбыт вызовтарга сылдьаллар. Участковай терапевтарга көмөлөһөллөр пока. Ол иһин суох А так вызовтары туох баар вызовтары барытын день в день оҥоробут. Видеовызов оҥороот да? Нет, видеовызов буолбатах. Баран көрөт. Киһи, конечно. Узкой специалистер баран көрөлөр буоллаа дии. Не, эти узкой специалисттарбыт, например, эти эндокринологпыт, дерматовенеролог, пока кардиологпыт, пока тохтоон тураллар. Кинилэр билигин стационарга уонна участковой терапевтарга көмөлөһө дьаллар, на вызовах дьаллар. Терапевт курдук. Куорат суола ситири ремоннаныы дуйун, ремоннаныыга. Бу сылга буоллаҕына билигин бу хайысханан Министерство транспорта Онно управление автодорог дьарыктаналлар. Ити суол хайынан управление автодорог буолар. Вернее, республика буолар, но оперативное пользование управление автодорог ланалар. Бу суолга билигин биһиги быраан үрдүгэр ремонт оҥорооһунугар боппуруоһу күүскэ туруорса сылдьабыт. Пока хаччы көрүллэ илик. Билигин холобура ити Нам трассата диэн трасса куораттан Түбэҕэ дылы суол ааттанар. Ити барыта Нам трассата диэн. Ону буллаҕына билигин этэллэр управление автодорог салалтата Семен Васильевич этэр Юрий Никитич бу куораттан үс хатыҥа дылы Нам трассатыгар 1 миллиард 300 миллионнаах үлэ бара турар. Нам трассата ботох что ли диир. Намнар хадьыбаттар дуйр. Түөрт полосалаах уол оҥоро сылдьабыт диир. Ити намнарга оҥоро сылдьар, нам суола диир. Ону мин билиммэппин диибин. Мин быраан үрдүттэн границабыттан суолу намнар суоллара диэхпин баҕарабын диибин. Ити түөрт хаһан суол оҥоһуллар диибин. Итини оҥорон бүтэриэхпит, оттон быраан аннар эмиэ улахан баадьаммыт сир баар, ону оҥоруохпут дииллэр. Онтон быйыл өссө этэллэр ити хатырыкка дыл суол оҥоро сылдьабыт бытты дииллэр ити. Эһиил ити нам заправкатыттан кыһыл деревня анараа түөрт дыл суол оҥоруохпут дииллэр. Но билигин оттон кэпсэтэн-кэпсэтэн вообще тыл буламмыт быйыл экономия таҕыста конкурстар түмүктэнэн экономия таҕыстаҕына быраан үрдүгэр ремонт оҥороһуҥҥа хаччы баһарыллыа курдук буолла. Быйыл кыллыбатаҕына эһиил баһарыллыаҕа диэн кэпсэттибит. Сыалам оттон үлэ бара турар. Но бүгүҥҥү күҥҥэ быраан үрдүгэр ремонт оҥорорго хаччы көрүллэ илик. Биир этибин да жүрүн. Уостабыллаах бу мунньах кыттыылаахтара, отчет кыттыылаахтара биһиэхэ билигин информация быһыытынан буолуохтуна постоянно 64 киһи бу киирэлэр тахаллар гынан баран 64 киһи стабильно Zoom-унан холбонон олорор уонна 34 киһи стабильно YouTube-унан холбонон олорор диэн информациялаахпын. Көрө олоробут, боппуруостарбыт бу киирэллэр, онно биһи барытын бу Юрий Никитичка тимэн биэрэ атыахпыт бүгүн. Баһаалыста микрофоннаргытын көрүнэргитигэр көрдөһөбүт. Манна дьоннор замечание биэрдилэр. Микрофоннаргытын, звуктаргытын көрүнүн диилэр. Онон ким бу хаҥаран бүппүт киһи баһаалыста микрофоҥҥутун араараҥҥыт атын дьоҥҥо мэһэйдээбэккитигэр көрдөһөбүт. Баһаалыста. Бу библиотека федеральный грант кыттаары гынабыт саҥа клуб техпаспорт тиийбэт уксалары баһаалыста ыксатаргыт буоллар диэн. Техпаспорт укса оҥорбот. Манна Иван Дмитриевичка таххан, Иван Дмитриевич ыксыахтаах, үлэлэһиэхтээх. Мин билэбин бу Хатыҥары библиотеката бу федеральный грант кыттаары сылдьар. Ити техпаспорт билин объект туттарылла да Хатыҥарыга. Ол иһин техпаспорт билин кыайан оҥоһуллар да кыаҕа Объект туттарылыннаҕына, передача Хатыҥарыга оҥоһулуннаҕына, дьэ ол кэнтэ Хатыҥыры нэһилиэк дьаһалтата техпаспорт оҥотторор кыахтаах буолар. Ол иһин бүгүҥҥү күҥҥэ техпаспорт кыайан оҥорор кыахтара суох, оҥотторор кыахтара суох. Варвара Дмитриевна өйдөөтүҥ да? Ол иһин ити кулууп түргэнник үлэҕэ киириэн наада центр. Ат передачи баттаһыахтарын наада. Итини билэбин. Кыттаары сылдьарга Хатыҥыры библиотеката кыттаары сылдьарын билэбин эмиэ. Үһүс оҕолоо уһаайба заявлениета ахсыс сыл аастахаһан бэриллэрэ буоллар диэн. Оттон бу ааспыт сыл күһүнүгэр манна улууска баһаарыны ылынан турабын уонна бэйэм тыаха ити сиринэн дьарыктанар зааммар кумига нэһилиэк баһылыктарыгар сыал-сорук туруорбутум. Сүүрбэт кыһыл от ыйыгар дылы бэс ыйын бастыыр от ыйын бастыыр күнүгэр дылы үс оҕолоох элбэх оҕолооҕунан учаастак ылбыт дьоҥҥо барытыгар учаастак биэриэхтээхпит. От ыйын бастыыр күнүгэр дылы. 2026 сылга дылы былаан оҥоһуллан планово ол учаастактарга инженерный инженерката тиийиэхтээх, газ уот тиийиэхтээх диэн. Ити былаан оҥоһуллан турар. Ити ол былаан быһыытынан үлэ барыаҕа. Так улууспутугар 730-тан тахса киһи элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн уочаракка турар. Ол дьоннорго барытыгар быйыл өссө биирдэ тоһоҕолоон этэбин. От ыйын бастакы күнүгэр дылы учаастак бэриллиэхтээх. Сөп, ити боппуруска эбии комментарийдыр буолха маннык. Биһиги эмиэ это былаан ылыммыппыт, уочарат баар. Билиҥҥи туругунан да урукку быраабыланан туох этэ. Итинник үс оҕолоох дьоҥҥо, элбэх оҕолоохторго сир биэрэр буоллахха хайаан да инженерный обустройстволаах диэн. Билигин буоллаҕына оннук буһуох диэн буолла. Билигин даҕаны оннук бар, но Онон баран сири биэрэбит диэн буолла уонна сүүрбэ эппитин курдук ити сүүрбэ алта сылга Ол иһин ол иһин биһи эмиэ ити туох билэбит ити проблеманы уонна быйыл хайын итин барытын тон ити очередная ликвидациялатаахпыт. Онон аан эбии тот сиргэ элбэх баай участоктар бэриллэн тураллар биһиэхэ. Сир үлэтэ наһаа элбэх уустук туохтардаах, онон эбии үлэһит ыллыбыт. Ити үлэ итиннэ первую очередь үлэлиэхтэрэ. То есть уочара суох буолуо чаһы. Граф свалкатын суох гыныахха комиссия тэрийэн боппуруоһу быһаарыахха диэн. Иван Дмитриевич байыаха боппуруос. Аны тоҕо киирдин? Сөп, Оттон истээччилэрбэр өссө төгүл нэһилиэк олохтоохторо этиэх баарабын биһиги нэһилиэктэр эмиэ отчуот буолуоҕа. Бу пятницаҕа диэн олоробут. Биллэритин эмиэ бу курдук эмиэ онлайн, YouTube уонна бу Zoom-унан эмиэ оҥоруохпут. Ону бары көхтөөх кытыахытын баҕарабын. Ата бу нэһилиэккэ киирбитинэн там эппиттир буха бурдук. Биһи былырыын иллэрэ хал иллэрэ хал отон өр сылаакка бар этэ, ону отон иллэрэ хал ликвидациялаахпыт оскуола түтэ бар этэ дии. Ону хоктубут. Билигин эмиэ оттон бараан эрэллэр диэн информация бар. Уосанан граб берегер свалка вообще хоох дигинэ. Несанкционированный свалкалар баалар. Дьон бэйэтэ этэргэ дылы быраҕар тугунан бирисинэтин отон ыраах барбакка быраҕаллар быраҕар дьоно быраҕаллар онон таһаара тураллар. Былырыҥҥааҥы дылы дигинэн үчүгэй этэ хуох этэ. Барытын көмөн хайаан ликвидациялаахпыт ол кэнниттэн иһин биир тахса турар буоллаҕына конечно хоп гына буолла дии. Инне вообще көҥүллэммэт свалка. Манна биир вопрос, олох эттээх вопрос вопроһу биһи Иван Дмитриевич кэпсээн турабыт, итиннэ эмиэ үлэни хаалаан диэн эппитим. Биһи биир киэн туттар киһибит. Сахалартан бастакы композитор диибит. Бу Захар Порфирьевич Винокуров быйыл кулун тутар ыйга сүүс сааһын туолар. Онон бу сквер хайаан да оҥоһуллуон наада. Биһи үс Винокуровтарбытыттан бу Захар Порфирьевич кэлэ сквер оҥоһуллуо кытыр. Чаҕылҕаҥҥа баар Илья Винокуровка баар, Илья Егорович Винокуровка. Онон бу сквер хайаан да оҥоһуллуон наада бу сөптөөх этии. Оннуттан бу Захар Порфирьевич юбилейын бэлиэтииргэ комиссия тэриллибитэ. Комиссия салайааччыттан улууспутугар Абрамов Петр Васильевич буолар, Пан олохтооҕо, Дьонно квартал олохтооҕо. Онон бу нэһилиэк дьаһалтатын кытта уопсай биир былаан оҥороммут үлэ барыахтаах. Нерюнгрига саҥа кормовой завод тутаары сылдьаллар диэн баар. Онтон биһиэхэ кыайан үлэлиир кыаҕа суох дуо? Намҥа быйыл бурдук ыспаттар дуо диэн. Владимир Иванович, пожалуйста. Бу кэнчээри куран туран кэлии бурдугу аҕалан сырье манна Өттөөх туохха дьиэ научный туох сиппэт истит даҕаны сиэнэрбит сиппэт ориентиригэ фабрика базатыгар бэлэм базалар оборудованиелар уонна оҥоруохха диэн республика былаанын иитиллибит. Онтон ити пищекомбинат боппуруоһугар эппиэттэр ити пищекомбинакка сибээстээх быһыылаах кыттыбыт. Туох да Өссө биир вопрос. Күһүн саас тыа хаһаайыстыбатын продукциятын атыылыырга миэстэ аныыргыт буоллар диэн. Владимир Иванович. Тыа хаһаайыстыбатын продукциятын атыылыырга биһиги былырыын бу Кинотеатр иннигэр миэстэлиир именно тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйата иннэ туруорбуттаах диэн. Оттон бу күннэргэ Икки киоска кэлэн турар, онно билин архитектурнай биһиги биир турар. Иннэ тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарар продукция. Владимир Иванович, саҥа олох мөлтөхтүү иһиллэр диэбиттэр ханна эрэ турба иһигэр саҥарар курдук диэбиттэр. Сөп, сөп. Маннык иһиллэр да? Хаҥаттан кэпсиэм этэ, былырыын кинотеатр иннигэр территориятыгар тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын атыыга диэммит миэстэ баарбыппыт. Ол оннуттан ити киоскалары улуус архитектора оҥорбут проегынан киоска тутуллуохтаах этэ. Билиҥҥи кэмҥэ итиннэ чистэ уу уонна СХПК эрэл киоскалары тураллар. Итиннэ заявлениеннан ылан тураллар. Тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарар оҥорон таһааччылар ол бааһынай хаһаайыстыбалар итиннэ миэстэни ыланнар атыыга бэриннэ. Олор буоллаҕына любой тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын туттарыаххытын сөп диэн. Сайыҥҥы бириэмэҕэ эмиэ СХПК эрэр даҕаны оҕуруот аһын игини отон буоллун туох буоллун тутан эмиэ атыылыахтара. Сеп, ону таһынан биһи Дьокуускай куорат мэрийэтин кытта үлэлэһэн былырыын эрдэ Сатана Владимировна Арсентьева улуус баһылыга дьаһалтата соглашение түһэрсэн былырыын остановкалар ылбыт, сылаас остановка сөп. Билигин буоллаҕына биирэ Семена Данилова улууссаҕа үлэтин саҕалыахтаах, аны Оннуттан Лермонтов улууса аатынан биир остановка... Микрофону наһаа куһаҕан оҥоролоро иһиллибэт. Биир остановка... Владимир Иванович, Микрофон атын микрофоҥҥа аҕарар. Чэ, манна кэллим. Манна Истибэттэр. Биир остановка Лермонтов уулусса уулуссаҕа турар, пока там пустой, билиҥҥи арендатель таххан турар. Оны Дьокуускай куораттан турар атылыырга даҕаны миэстэ баар диэн. Мин билигин тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйата холкутук буоллун, эт буоллун, атыыга барар улахан проблеманы көстүө уохтаах диэн. Сөп, эһигиннэ да? Сөп, Владимир Иванович туох мин иччэҕинэ манна киирдиим эрэ иһиллэр буоллаҕын. Оттон кинотеатр ойоҕоһор сир быһаарбыппыт. Именно тыа хаһаайыстыбатын продукциятын атылыыр хаһаайыстыбаларга диэн манна холоро бу биһи эрэр СХПК-быт уже бэйэтин күөскүтүн оҥорон туруорар. Быйыл өссө тутуохтар итиннэ итиннэттэн биир тэҥ көстүүлээх кырыһабай буолуохтаах диэн ирдэбиллээхпит. Онно конкретно биһиги улууспут тытын хаһаайыстыбатын продукциятын оҥорооччулар продукциялара тылана буолуоҕа. Ону таһынан Якутскай куоракка биһи кэпсэтэммит мэрия баһылыгы кытта Григорьевы кытта кэпсэтэммит итиннэ Якутскай куоракка хас остановканы быһаарсан турабыт. Ол курдук билигин тыа хаһаайыстыбатын Тиэхиньикумун утары таһыгар баар остановка биһиги бартаһан дии. Пока пустой турар, но те бартаһана киириэхпит диэбиттэрэ дии. 17 кварталга эмиэ биир киоска булпут, онно бартаһаннар киирэллэр. Ол техникум утары остановкабыт пока пустой турар. Биһи билигин баҕалаах предприниматель Бааһына хаһаайыстыба көрдүү сылдьабыт Нам улууһуттан онно киирэргэ. Киирэн атыы-кутуу тэрийэр. Онно то условията наһаа үчүгэй. Аренда эҥин төлөөбөттөр, туттубут уоттарын итиилэрин эрэ төлүүллэр. Вопрос биэриэххин доо. Билигин бу вопрос эппиэттиим дьонтон. Капитальный ремонт суотугар школаҕа учебная мастерской пристрой тутулуон сөп диэн. Суох, капитальный ремонт оҥоһуллан бүппүтэй. Бу Саргылана Даниловна холбонаатык быһыла. Аха. Норололорун үтүө киэһэ буоллун. Аха, отчеты истэ олоробут, вопростары истэ олоробут. Маннык вопрос вопрос баар. Бу манна элбэх баайы кини оттон туох долгутар. Эсити боппуруоһа мусорнай ящиктар туруттара ити. Маннык туохтаах тимир олбуордаах. Онно ити хас биирдии ыалтан ыалтан буолбакка. Дьиэҕэ олорор киһиттэн биирдии киһиттэн мөһөөх сүрбэлиини хомуйаллар, онно дьэ элбэх оҕолоохтор биһи хайдах буолабыт игин диэн боппуруос наһаа элбэх үөскээтэ. Дьонтон туохтан нэһилиэнньэттэн. Онно субсидиялаах буолар дуу, эбэтэр оҕолор заявление игин суруйдахтарына оҕолорун туохтууллар дуу, маннык киллэрбэттэр төлөбүргэ киллэримиэхтэрин сөп дуу диэн эбэтэр була ыалынан ылаллара дуу диэннэр төбө ыарыыта буола сылдьар. Итини ити боппуруос хайдах буолара буолла диэн итини үчүгэй баатык баһаарыаххыт. Бары истиэхтэр этэ. Онтон истибэтэхтэргэ тиэрдэн биэриэхпит. Григорий Никитич, ити вопроска эппиэттэр. Үтүө киһиннэн Хатыҥ Өрүн нэһилиэгин олохтоохторо, отчуот кыттыылаахтара. Иһиллэр да? Иһиллэр аха. Аты бу тохсунньу 2019 сылга тохсунньу бастакы күнүттэн бу мусорная реформа диэн бу дойду үрдүнэн докумена суох эбискэ хаҕынааҕы үлэлии турар свалкалары нэһилиэктэринэн баар свалкалары ыраастааһын, хонтуруолга ылыы диэн уларытыы киирбитэ. Манна оттон 99 федеральнай закоҥҥа об отходах диэн закоҥҥа 503 нүөмэрдээх федеральнай закон киирбитэ. Онно ити основном статьялар килэртээбиттэрэ. Ол курдук оттон хаамай билигин туттар туохтара 435 статьянан ити туох публичная оферта диэн. Ити именно элбэх киһиэхэ аадырыстаан этии биллэрии кэлэр. Онно олоҕураннар бу оттон хас биирдии киһини кытта буолбакка ити биллэрии таһааран бараннар нууччалыы эттэххэ оптом барыгытын кытта договор түһэрсии курдук буолаллар. Ити Марин Юрий Никитич этэн аһарбытын курдук биһиэхэ республикабытыгар биэс зонаҕа арахсан турабыт. Биһиэхэ центральная зона утуйар бу О Якутск экосети диэн конкурсу ааһан 2018 сылтан мыйын күнүттэн 14 күнүттэн 10 сылга ити ылсан үлэтин саҕалаата. Бу зонаҕыттан Дьокуускай, Жатай, Горнай, Нам уонна бу Хаҥалас улуустара куората баарбыт. Бу основной бу уларыйыыга олоҕураннар муниципалитеттар да билигин мусордарын таспат, полигоҥҥа таһарбат буоллулар. Кинилэр задачалара диэн бу именно площадкалары, условия оҥорон биэриэхтээхтэр. Тариф буоллаҕына манна Госкомитет по ценовой политике Республики Саха-Якутия диэн нормативынан быһан олорор. Онон Министерство жилищно-коммунальное хозяйство бигэргэтэр. Биһиэхэ Нам улууһугар билигин бу до 1 июля 2022 сылга дылы 96 чааһынай дьонтон 96 соккуой 85 хаччы тэннэһэн турар. Онтон ити уопсай дьиэлэртэн 95 соккуой 23 хаччы. Бу оттон урукку былырыын сылтан ити арыый кыччаабыта. Ити былырыыҥҥы тариф 120 мөһөөх сүүрбэннэн турбута. Тым бу экосети основной бу статьяларга олоҕуран сокуоҥҥа олоҕуран үлэтин саҕалыы үлэлии сылдьар. Билигин биһиэхэ Нам улууһугар Ленскэй, Үөдэй, Хамаҕатта нэһилиэктэрэ бу ыстан үлэлии доҕуордаһанна үлэлии олороллор. Манна эмиэ нэһилиэк өттүттэн бастакы үлэти саҕаланыытыгар Ата эмиэ элбэх утарсыы, өйдөспөт быһыы, балаһыанньа баар этэ. Онтон билигин ото ити экосети миэстэтигэр таһааран, специалистары таһааран өйдөтөн, боппуруостаһан, мунаара боппуруостарын быһаартаран, билигин оттон нэһилиэнньэ оттон үлэлии ити туохха устаннар экосети үлэтин үлэлии сылдьар. Оттон бу реформа киириитэ диэн ити нэһилиэктэргэ баар маара этэн аһарбыт курдук нэһилиэктэргэ баар 19 свалканы нэһилиэктэргэ баар турукку хэбискэ саҕаттан үлэлии туран свалкалары, документы суох свалкалары билигин оттон ликвидациялаан рекультивация үлэтэ буолуохтаах. Онон нэһилиэктэргэ свалка полигоннар диэн суох буолуохтаахтар. Ити биир уопсай Нам улууһугар Нам сэлиэнньэтигэр былааннанан турар. Онон ити нэһилиэктэринэн свалканы оттон биһи суолбут ииспит үчүгэйдик эппиэттиир диэннэр ити барыта биир суолга турар диэннэр ити. былааннаан олороллор экосети. Манаттан свалкары суох оҥоруу эрэ буолбакка, экология боппуруоһа уонна ти бөҕү сыыһы таһара таһарага хонтуруолга ыларга диэн ти үлэ барар. Билигин оттон гражданин хас биирдии гражданин ти бөҕү таһааран тоҕороттон бобуллар бобуллар диэн сокуон этиллэр этэр именно киниттэн ити таһарга договора суох буоллаҕына диэн. Манаттан ити ыйыппыттарын курдук хас биирдии дьиэннэн ти пропискалаах дьоннор бөх тиэллэр ити төлөбүрү төлүүллэр. Ити эмиэ уот, газ төлөбүрүн курдуктан ити төлөнөр туохтарга почтаннан, ити энергосетинэн тугунан электронно даҕаны барыта ити төлөнөр. Оттон льготандан буоллаҕына ити туох баар льготанаттан туһанаҕыт. Оттон ити үөрэнэр оҕолордоох ииннээх буоллаххытына итиннэ справка хомуйсан аҕалаҥҥыт именно дакаастыаххытын наада бу оҕо манна пропискалаах туохха антах туохха очно үөрэнэ сылдьар туохха уопсайга олорор деген диэн справка аҕаллаххытына итиннэттэн перерасчет оҥоһуллан эбэтэр ити туохха төлөбүргэ тиийбэт буолар. Кылгастыы итинник онуттан ити вопроска именно экосети специалистерин туһаннаах үлэли специалистеры таһааран ити вопроска үлэлиэххэ наада. Миэхэ кылгастыы итинник. Аха, онтон иккис вопрос эмиэ экосетигэ буолар эбитэ дуу? Маннык бу биһиги олорор кварталбыт молодежный квартал, озерный квартал уота бесхозно турар дии. Ити туохха улууска киирбитэ дуу, суох дуу биһиги реестрбытыгар. Холобура, онно биһиги дьиэбит таһыгар сууллаары турар остуолба баар, онно биһиги заявка биэрбиппит уже үһүс-төрдүс сыла. Сыл аайы бараммыт ыйыталаһабыт, ону биһиэхэ ити киирэ илик дииллэр, ол иһин биһи итини оҥорбоппут, уларыппаппыт дииллэр. Онон киирбитэ дуһуохту диэн ити боппуруос ыйытыллар. Бесхозность диэн ааттыыллар кинилэр. Все, Ферман эти вопрос ко мне эппиттим. Эти вопрос правительство турар. Ити молодежная озернай, он первых он молодежный кварталларын уота барыта республика берилен турар. Республика баайа дуола. Ону биһи билигин ити көрүүгэ истиигэ бу 19 сүүрбэ сылларга биһиги СНМ диэн тэрилтэбит кыһалҕаттан көрө сылдьыбыта. Көрөр тэрилтэ суох буолан. Саха Якут энерго тэрилтэ ылбакка сылдьар буолан. Онтон сүүрбэ сылга биһи тохтоппуппут. Итиннэ Первый Хомустаахха КТП-га улахан авария буолбутугар, кыһын тымныга авария буолбутугар ыксаллаах быһыы-майгы үөскээн онно оҥоруу үлэтэ барбыта. Ол кэнниттэн биһи правительство давайте биһи баайгыт дуолгут көрүҥ диэн вопрос туруорайын. Чуолаан МИЗО-ҕа. Бу ааспыт сылга киирэн бу ПАО Якутсэнерго хаалтатын кытта уонна сир уонна баай-дуол министрин кытта Иванов Павел Владимирович кытта ити боппуруоска күүстээх кэпсэтиилэр барбыттара. Ол түмүгүнэн билигин ити кварталлары Якут ПАО Якутсэнерго балансал бакка эрэ көрүүгэ-истиигэ олорор процеһа баран эрэр. Ол аата правительство мезону кытта правительствоны кытта соглашение баттаһаллар. Ол түмүгүнэн көрүүгэ истиигэ ылар. Ити вопрос бу быйыл хотуру быһаарыллыаҕа. Онно соглашение баттастылар даҕаны намнааҕы рейс көрөр-истэр буолар. Бүгүн күҥҥэ көрөр-истэр тэрилтэ суох. Правительство отчетугар ити боппуруоһу хайаан да туруорар диэтэ. Саргылана Даниловна уонна ити ТКО-ҕа эбии этиэхпин наада. Биһиэхэ нэһилиэкпитигэр касательно дии. Олору биһи нэһилиэкпитинэн буоллахха ити Григорий Никитич Чучеватын баһааран бирдэ ханна даҕаны иһин биир кыана холбонооппут итинник хаҥата баран хаалла. Ити туохха иһин көһөбүт диэн. ТКО эми көһөбүт диэн надзорнай органнар, прокуратура, Роспотребнадзор, ирдии олорор, бу Министерство экологии нөҥө холобура экологическая прокуратура холобура биһи баһылыктары барытын штрафтаан турар, свалкаҕа не соответствует, свалкаҕа эһиэнэ несанкционированный диэн, то есть вообще хук диэн Баар свалкабытын наһаа свалкалаахпыт диэн олорбуппут. Эрдэрэ иһин оҥостор хайыр курдук этэ онтуйбут барыта табыллыбат диэн. Бары түптэн ыганнар тии туохха системаҕа хими көһөбүт. Хаһан эрэ все-таки төһө даҕаны проблемнайын иһин, элбэх боппуруостаан иһин сайдыы биир көрүҥэ буолла дии. Хаһан эрэ биһи эмиэ итинник система көһүөхтээх буолбут. А так хаччытынан ити маҕан эттилэр, мин билэр хатыҥ арыы тарифыгар ким Экосети этэринэн тоҕуһан асукковай кэриҥэ дииллэр биирдии киһиттэн. Билигин биһиги март ыйга көһөөрү олоробут системаҕа. Туох даҕаны туох ох субсидия туох суох диэххэ льгота ин суох төһө киһи баар да дьиэҕэ отчугуй диэн. Ол иһин була биһи билигин списокка үлэһэ олоробут, списокка. Хара бастакыттан биһи экосетигэ биэрэбит списокка тон көрөммүт ити мин специалистерим эһиэхэ дьоҥҥо таххан эрэллэр эһи дьиэҕитэ төһө киһи олорор иин диэ курдук по хозяйственной кинигэннэн көрөммүт биэрдэхпитинэ уон оҕолоох иһин элбэх киһи олорор дьиэтигэр улахан хоромньуга тахсыахтарын сөп. Ол иһин була итиннэ итини били төптөрү таары списоктаах сүрэкэлээбэккит туһугар уонна биһи оҕол холобура студенны сылдьар манна олорбот манна бөҕү таһарбат диэн справканы иин эккирэппэккит туһугар харазы билигин список чопчуланан барыан наада. Онон туох да льгота суоҕунан сибээстээн бу уонна аһаҕастык ытар буоллахха тон туох списокка сүрү үлэһи ханаады диэн өйдөөтүт Оттон Иван Петрович бу кун тутар муус устарыйга Якутия кэсиэчи специалистерин таһааран дьону кытта көрүөннэрин маннык быкыгы сиин оҥоруохха наада. Хайан да оҥоруохха Хайан даҕаны сөп Юрий Никитич, хайан да общественное слушание буолуохтаах киириэхтэринэ ди дьон мнениетин иһин билсиэхтээхтэр уонна мин этэрим диэн мин этэрим буолла дии. Бу администрация үлэһитэ этэрэ диэн атын буолла. Именно бу экосети представители кайан бэйэтэ нэһилиэк отчуттаан хайдах үлэ барыахтааҕын дьоҥҥо быһаарара протоколлаан мунньахтыахха наада буолла дии. Итинник курдукча. Все, все вопрос СХПК РФ. Кыһыл дэриэбинэ үүт тутар дьиэтэ кыһыннары үлэлиир олус тымныы хаһан ремонтанар ыйда. Төбүлэр хатыларын нэһилиэгин олохтоохторо оттон Кыһыл дэриэбинэ куйуурун пууна хас да буолар кыһыннары бүччүлүү турар тохтообот. Оттон быйыл биһиги тоҕус иһинник улахан ремонтанатаан оҥорбоппут, просто косметическай ремонтаны оҥорооччубут. Оттон билигин холобура лаппааны уолга куйуурун пуунар ылыннаҕына, айа бириэмэ хатыксаан бараммыт, ити быйылгы ремонтуппут. Еще вопрос. Хочу поставить вопрос строительства расширения второй очереди корпуса детского сада, так как первый корпус очень старый и очень плохо работать в таких условиях. Детский сад Ромашка 9. Том маннык по детским садам ахылык сиинди училы. В этом году по детским садам у нас в прошлом году начата работа строительства детских садов в нескольких наших населенных пунктах. Так, в селе Второй Хомустах начат детский сад на 75 мест. В селе Намсы сейчас мы начали на 240 мест. Также начато строительство детского сада Косыл деревня на 35 мест, в селе Хатырык на 75 мест, в селе Партизан на 98 мест. Также планируется эти годы, сейчас разрабатывается и близки к получению проекта света документации близки к получению положительного заключения государственной экспертизы по детскому саду на 220 мест села Намцы. Поэтому по строительству детских садов, я думаю, в районе идет очень большая работа. В этом году мы ввели, вот как в отчете докладывал, детсад на 50 мест в селе Бетюнцы, также детсад на 240 мест в селе Малатта. Вот после строительства ввода вот этих объектов мы вернемся вот пристроим капитальным ремонтом и так далее детских садов. Так таково в настоящее время в целом по району. Я вчера был в Министерстве образования, да, и там заместителем министра образования Владимиром Ивановичем Тихоновым, Тихоновым посмотрели портал, где у нас как бы имеется очередь на детские сады. Оказывается, в Нанском районе очереди нет. Вообще ни одного ребенка. Вопрос стал очень тяжело. Сейчас вот говорят, зачем мы строим новые, новые детские сады, если в районе нет очереди. Реально мне показали федеральный портал, Намский район, там очереди нет. Очередь, оказывается, разделяется на две части. Актуальная очередь. Это, ну, там родители вносят заявление те родители, у которых вот сегодня надо детей отдать в детские сады, которым. И вторая очередь, оказывается, есть. Просто ставится на учет. На учет у нас в районе стоит более 1000 детей. Это на учет. Им завтра, сегодня детский сад не нужен. Через 5 лет, 10 лет может понадобиться. Это называется непотребность. Поэтому этот вопрос стал очень жестко. Сегодня я утром поставил перед моим заместителем Игнатием Марией Семеновной вопрос, что в эти дни этот очередь реально поправили, исправили. И вот актуальная очередь у нас была. Все говорим, что у нас в детских садах места хватает. А вот очередь в федеральном портале у нас нет. Только, кажется, говорим, родители своих детей в очередь не ставят. Всем работникам образования, вот дошкольных детских садов, всем главам поселений, всем депутатам и так далее, надо поработать в этом направлении. Если действительно есть у нас очередь, если действительно у нас есть дети, которые стоят в очереди, хотят попасть в детские сады, то надо провести реальную работу, чтобы в федеральном портале эта очередь была. На вчерашний день, еще раз повторяю, там у нас на Намском районе стоит цифра 0. Вот такие у нас проблемы. И вот говорят, почему вы ставите вопрос строительства детских садов? У вас же очереди нет. Почему вы ставите вопрос строительства пристроя детских садов? У вас же очереди нет. Вот по таким критериям, к сожалению, на 22 год по республике, по национальному проекту «Демография», на строительство детских садов федералы ни одного рубля не дали. На 22 год. Потому что по республике у нас, оказывается, очереди нет. 0. Сейчас идет работа по исправлению. Мы должны, вот управление образования должно исправить эту ситуацию и показать очередь. Тогда, а так по национальному проекту «Демография» на 23-й, на 24-й года финансирование пока стоит. Если до 1 января, ну вот это время, вот сейчас вот как раз идет актуализация очереди в детских садах. Если сейчас мы это не исправим, то и в будущем году у нас финансирования не будет. Этот вопрос надо решать очень быстро и очень жестко. Показать очередь. У нас реально более 1000 человек, более 1000 детей хотят попасть в детсад, но это не видно нигде. Поэтому вот строительство детских садов, так далее, все зависит от этого. Сейчас мы ведем Министерством образования переговоры, чтобы конкретно в этом году у нас было финансирование вот строительства наших детских садов. Хорошо, что вот правительство наше и вот Министерство образования, министр Ирина Павловна понимают этот вопрос. Хорошо, извините, увлекся. Перейдем к нашим вопросам, где предложения. Проблема бар эбит очередка. Онон баран Проблема проблема очерет суох. Дела веткай боллаҕына эрэ хайдай холобура. Дьоннор то, конечно, бар очерет суох буолун, допустим, холобура, да. Дьиҥинэн бар буолла, но, допустим, чо очерет суох. Бу гынан баран, ити эридээх ба условияга оҕолор үөрэнэллэрэ эмиэ туох Блин, национальный проекторынан направление бар. Национальный проекторынан, федеральный программаларынан детсады капитальный ремонтнаан программата суох. Пристрой тутаан программата суох. Билигин саҥа детсадтары тутуу бар. Бу школаларга капитальный ремонт программата, федеральная программа бу сылтан дьэ күүскүрүлээтэ былырыыҥҥыттан. Быйыл биһи улууспутугар ити программа үлэлээбит икки школабытыгар Намнаа гимназия уонна иккис нүөрдээх школаҕа улахан суммалаах капитальный ремоннар бараллар. Эһиил ити программаҕа биһи төрт школабытын киллэрээри сылдьабыт. Оттон эрэнэбин бу детсадтар тутуулар билин Россия үрдүнэн уочарат бар. Ол иһин саҥа детсадтарга упор оҥороллор. Саҥа детсадтары тутууга. Россия үрдүнэн ити уочарат бүттэҕинэ капитальный ремонт программата эмиэ баар буолуо диэн. Онон детсадтарга эмиэ Альбина Степановна этаарылаанды. Истэбит. Онтон этии быһыытынан дии Жобасовлаах Юрий Иннокентьевич биһиги эһигитини бу үөрэхтээһин эйгэтигэр чуолаан дошкуонай үөрэхтээһиҥҥэ улахан болҕомто уураргытын билэбит, ол иһин улаханнык махтанабыт. Ол курдук ити бэйэҕит эппиккит курдук Бөтүҥҥэ биэһэн миэстэлээх, Хамаҕатта 204 миэстэлээх оҕо саадтара үлэҕэ киирдилэр. Өссө да атын нэһилиэктэргэ ити саҥа детсадтар киирэллэрин, тутуллалларын кэтэһэбит. Нам, Нам центрыгар киирэ хайаан да киириэ үлэҕэ киириэхтээх тэрин эмиэ биһиги бары даҕаны долгуйа кэтэһэбит. Онтон бу биһиги Аппааны детсадтара приспособленнай зданиеларга үлэлии олоробут. Бэйэтин бириэмэтигэр оттон бу уон сыллааҕыта эмиэ ирдэбилгэ эппиэттиир курдук этэ. Ол гынан баран бу икки сыл эргэ школа икки сыл тутул быраҕыллан турбут диэни бу сөргүтүллэн оҥоһуллубута биһи ол саҕана иллэххэ үчүгэйдик детсадтаммыппыт уон сыллаахха 70 сыллаах тутуу. Онтон билигин буоллаҕына помещениеларбыт киэҥ киэҥ куоҥ курдуктар да син биир спальнялара, приемнайдара ити биэс группалаах буот онно түөрт группалаах курдук көстөбүт. РПН ирдэбилигэр олох эппиэттээбэт. Быйыл РПН бэрибэккитигэр итиннэ предписание киирэн штрафтанныбыт. Уонна бу Хатыҥчаана детсад эмиэ аҕыһын сыллаах тутуу эргэ зданиета. Онтон туга пристройа арыый саҥатык 2012 сыл ол да буоллар эмиэ саҥа современный ирдэбиллэргэ эппиэттээбэт. Аппааныга барыта дошкольнай саастаах оҕо 301 оҕо баар. Үһүгэр дылы саастаах 114, сэттэтигэр дылы саастаах 187 оҕо баар. Ол курдук оҕо тэрээһинэ сыллата үрдүүр. 18 сыллаахха 21, 19 сыллаахха 26, 20 сыллаахха 23, 21 сылга 35 оҕо. Онтон бу сылга киирэн баран 6 оҕо төрөөтө. Уонна бу ити быһыытынан бу этэбин, Пааныга биһиэхэ туох баар ирдэбиллэргэ эппиэттиир саҥа таас современнай детсад тутулларын кэтэһэбит уонна туруорсабыт. Бу биһиги биһиэхэ бу холбоон холор миэхэ уочаракка билигин 21 оҕо турар курдук ээ. Ол гынан баран тиэх хатыҥчааны кытта туохтаатахха дьэ уонтан тахха оҕо уочаракка турар син биир. Ону билигин 95 миэстэҕэ мин 95 оҕолоохпун. Онтукабын ити ырпыыннар туохха квадратураҕар эппиэттээбэт дииллэр. Кэмэ улууска биир киэҥ-куоҥ зданиелаах курдукпут даҕаны. Онтон бу улуус администрацията глава отчуотун истэн баран бу бары үлэ хайысхаларыгар сүрдээх элбэх үлэ барбыт. Ону барытын наһаа үчүгэй элбэх үлэ барбыт диэн сыаналаатым уонна бу улуус үлэтин биһириибин. Альбина Степановна махтал. Оттон ити эппитим курдук Хатыҥ Арыыга билигин федеральнай порталга уочарат суох. Ити оҕо төрөөтө, оҕо элбээн иһэр диигин. Но порталга уочарат суох. Ити өттүгэр билигин күүстээх үлэни ыытыахха наада. Конечно, Ити детсад мен бэйэм лично олох үчүгдүк билэбин. Иккиэн сөпкө таһан неприспособленное зданиелар. Хаҥа кинилэр сүүс Холобура бу Хамаҕатта курдук күүс түрдүү миэстэлээх дьыссаат тутуллуон наада, хаһан эрэ тутуллуон наада. Оннуктан билигин Иван Дмитриевич бу сылтан тех заданиетын оҥорон киирэн барыаххайын уонна согласованиетыгар сүүрүөххэйин. Ити согласование ылааһына хайааһын эмиэ уһун баа бириэмэни ылар. Республика былааныгар киллэриэххэйин, онно ол бириэмэ бу атын десанттарда тутуллан бүтүөхтэрэ хайыахтара. Быйыл ол согласованиены барытын ыллахпытына даҕаны улахан этиһии буолуоҕа, программа республиканскай программа киллэрдэхпитинэ. Онтон проектын светын документациятын ыламмыт онно дьэ үлэни ыытыаххайын. Оннук этиигэ сөбүлэһэр курдук. Баһаалыста. Ити Юрий Никитичка Ол эти уочарат өттүнэн дии. Уочаракка буоллаҕына биһиги биһиги статистиканы эмиэ көрө олоробут. Төрөөһүнү тэҥниибит, нэһилиэк нэһилиэктэр нэһилиэк тылтан тыл аайы оҕо төрөөһүнүн кэпсэтиибит. Ол онон көрдөхпүтүнэ биһиэхэ село Нам, Село Партизан, Үөдэй нэһилиэктэригэр уочарат баар. Ол гынан баран Ити этэр учуот уонна туох диэн актуальный уочарат диэн. Төрөппүт төрөппүт заявление биэрэр түгэнигэр уочарат киирэр. Учуокка киирэр. Учуокка турар уонна актуальный буолар кини заявление төрөппүт заявление там. Ол иһин билигин үөрэх тэрилтэлэрэ бу төрөппүттэри түлэлээллэр. Кинилэр заявление биэрэллэригэр этиэхтээхтэр. Порталга бэйэлэрэ киирэллэр төрөппүттэр. МФЦ нөҥүө кэлэннэр заявление кэлэн биэрэллэр. Заявление билигин сатырген заявление кэтэртэр бэйэлэригэр баран урукку курдук. Билигин аны туран буоллаҕына ити холобура туох диэҥэ ол игра биэрэгэмин хөпкө ыйытар холобура. Төрөппүт ханнык баҕарар төрөппүт оҕотун үчүгэй условиялаах туох бэриллибитэ барытыгар биттир условиялаах детсадка биэрэн баҕар. Ол иһин Ити вет детсад нэһилиэктэринэн көрөн ветхай зданиялаах детсадтары детсадтары саҥардыыга үлэ үлэни эмиэ биир тутулугутыгар канаада. Кэнники сылларга детсадтар тутуулара тэтимнээхтик барда. Онон биһиги бу улуус дьаһалталык ити түгүөр күүскэ үлэлиир. Бу федеральнай даҕаны бюджеттан, республиканскай бюджеттан кэлэр үбү-харчыны көрөн хайан Бу маны кыйан ханнатар Алексей Иванович бу уһун бар боппостор Мин бааллар. аҕан эннерим да. Торгото суох дии үһэттэн. Ханнатыан наада. Бу манна онтон Уну бэйэм аҕам гымматтан көстөр. Просто хаҕырыта саҕалантан көрдөрөр. Тыа хаһаайыстыбатын туһунан биир даҕаны боппуруос киирбэт дуо? Быһа бииргэ темата десант эрэ буолан эрэр. От өссө кэлэн кэлэр дуо? Хантан кэлиэхтээҕий? Сайын тоҕо мобильнай этэрээттэргэ хомуйан хоту сирдэри оттото ыыппаккыт, хоту сир бөҕө оттоммокко хаалар эбит. Чааһынай дьоҥҥо тоҕо эрэ аҕылытыгар субсидия көрүллүбэт, ээ тоҕо көрүллүбэтий? Тыа хаһаайыстыбатыгар харчы бөҕөтө көрүллэр дии. Все манна улаана маннык дии. Мобильнай бригадалар үлэлээбэттэр диэн буотах эппиппит курдук отчуокка истибит 16 мобильнай бригада үлэлээтэ нам улууһу. 2 күүс тонна от оттоото. Кэбээйи улууһугар биһиги бригадалары хаһаайыстыбалары ыыта сатаабыппыт даҕаны онно от хаачыстыбата мөлтөх диэн уонна бу ойуур баһаардарыгар от барыта умайа аалла диэн биһи дьоммут барбатахтара. Кэбээйилэр бэйэлэрэ от көрдөөбүттэр уонна биһигиттэн. Биһи намнар иһи биһиэхэ оттуур ходуһата биэриҥ. Биһи ходуһабыт барыта умайа аалла диэн. Биһи эһиэхэ хас сыл от биэрдибитий диэн. Ону биһиэхэ эмиэ сир суох диэммит аккаастаабыппыт. Оттон бу чааһынай дьонтон от тиийигэ субсидия барыттан барыларыгар барыларыгар көрүллэр. Чааһынай да буоллун тэрээһиннээх да буоллун. Улуус таһыттан атын регионтан от кэлээһинигэр транспортнай расходтары аһылыыга субсидия көрүллэр. Аны быйыл ынах сүөһү ахсаана былырыыҥҥытааҕар тоҕо аҕыйаата диэн. Төһө аҕыйаата? Владимир Иванович эппиттэрэ. Этиһиллэр да Быйыл үстэнчэ үрдүк үсүрдэкки ылга кыстыкка киирэн битиэ ынах сүөһү ахсаана 305 төбөнөн улуспутугар аччаата. Бу в основном первый мустаахха таҕыста хатнары уонна там ити салбар бииргэ хамаҕаттара уонна Итиннэ бу кураан турар буолар араастар дьоннортон эбит диэннэр Итиннэ тоҕайаабыт биһиги түт кооператив билигин сүөһү көрөн улан көрө сылдьаллар. Первый хомустаах Модут, Партизан уонна Хатырыкка. Сөп именно сүрүн эмиэ гынар дьоҥҥо аҕам саастаах дьоҥҥо уонна бюджет үлэһиттэригэр. От чааһынай дьоҥҥо таһыллынна, сула хатнар ыйга даҕаны быйыл Забайкальеттан кэлиигэ уопсай улууска 970 тонна быйыл от кэлэн турар. Өссө 400 тонна кэлиэхтээх. Бу былаан быһыытынан. Бу манна барытыгар бу бюджеттан 1-2 миллион диэн барарыктаах. Я быйыл улууска кэлэн турар буолбут Бүгүн күҥҥэ. Мобильнай биригээдэлэргэ бу чааһынай дьоҥҥо хатнарыттан биир биригээдэ киирэн турар. Кинилэргэ кытта кыттыһан 60 километрдаах километр ыраах сытар сирдэргэ баран оттооччуларга көһөн тиийэллэригэр, ГСМ-ларыгар, запчастарыгар диэн эмиэ көмө бэриллибитэ. Сөп, миэхэ дастыгынник. Оттон бу мунньаҕас туматым саҥаҕа түчүрдүк иһиллибэт боппуруостарга даҕаны сүгүн эппиэттээбэккэ дэриэбинэ мунньаҕын оччо ыытыҥ син биир сүүнэ киһи кэлбэт диэн. Очно. Очно ыытыҥ диэн. Оттон бу бу маннык буолбута мин көрүүбэр бу Иван Дмитриевич нэһилиэк отчуота эрдэ буолбатаҕа. Нэһилиэк отчуота улуус отчуотун иннинэ буолуохтаах этэ. Оччо бу вопростартан улахан аҥара онно нэһилиэк иһэр баһылла алыахтаах этэ. Ну, будущем бу аны учуоттуоххун наада. Нэһилиэк отчуота улуус отчуотун иннинэ буолуохтаах. Улуус отчуота правительство отчуотун иннинэ буолар. Так, дьэ, Озерный кварталга оҕо оонньуур площадката быйыл тутуллуо дуо диэн вопрос баар. Манна тон бэйэм эппиттиэм, Озерный квартал уопсайынан тон быйыл Саҥа дьыл иннинэ Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр бэрилиннэ. Оннуттан уулуссатын уоттааһыныгар уонна уличное освещение диэн нууччалыы Уонна оттон бу детскай площадкалар им полномочиялар биһэ барда киирдэ. Манна быйыл тутуллубата буолуо. Тоҕо этэргин быйыл былаанныыр дьыбыт иннэ ыччат уонна оҕо ханньанар киинин эмиэ ханньанар площадкалары спортивный площадкалары оҥоруохпутун баҕарабыт. Манна проект сирин быһаараммыт проектнай үлэ бара турар. Бу проект оҥоһуллан, проектный сметын документация оҥоһуллан сметата биллэн, хаччыта биллэн, ханнык эрэ программаҕа киирсэргэ эмиэ бириэмэ барар. Быйылгы итиннэ киирэрин олох саарбахтыыбын. Кылгастык эттэххэ итинник оҥорор дьабыт үлэһэбит. Юрий Иванович, вопрос. Ким ходуһата үүммэтэх диэн сведения ылбыттара онно туох көмө көрүллүбэт дуо? Туох да көмө көрүллүбэт дуо? Ходуһа үүммэтэҕэ бу күһүн баайын аатталаммыта. Бу буоллаҕына федеральный федеральная субсидияҕа эбии от тиэйиитигэр көмө диэн сөп. Бу действительно баһака сиригэр кураан турда, ону дакаастаан федеральный министерство үтиэтэ артылыы ыытылаабыт. Ол онно олоҕуран бу билигин сорох именно бу от таһыытыгар уонна хаайыстыбаларга билигин сүөһү аһылыгын, эбии аһылыгы атылаалары возмещение көрбүтэ. Бу көмөлөрү ыларбытыгар бу дакаастыырга диэн Артылар оҥоһуллубуттара. Оннуттан Москва дыхасын министерствота ыытыллан көмө кэлэр көмө кэллэҕэ ити. Дьаһанна дьоҥҥо даҕаны хаһаайыстыбаларга даҕаны от тиийдигэр ити үтэ барбах сумма федеральный уонна республиканскай бюджетна көрүлүннэ. Сөп. Сөп, маннык бу Владимир Иванович Петр ити куһаҕаннык иһиллэр диир буоллаҕына маннык диэн эттэ. Көмө кэлбэтэ диэн этэр кыахпыт суох. Федеральнай бюджеттан көмө бөҕө кэллэ. Ити баһаарга умайбыт оттоох дьоннорбутугар көмө кэллэ. Ити мобильнай бригадаларбыт оттууларыгар көмө кэллэ. Аны бу чааһынай да дьоҥҥо тэрээһиннээх да хаһаайыстыбаларга от тиэтиэр кэлэр ити хаччылар барыта федеральнай хаччылар. Онон оттон федеральнай киинтэн көмө хаччы кэлбэтэ диэн этэр сыыһа буолуо диэн көрөбүн. Аны маннык билигин биһиги нэһилиэктэринэн төһө от тиийбэтигэр анализ оҥотторон эрэбит. Бу СХ билин тыа хаһаайыстыба специалистэрэ итиннэ нэһилиэнньэттэн хомуйуохтаахтар уонна ол оту буларга үлэ ыытыахтаах. Ити информация быһыытынан. Сөп. Сөптөөх боппуруостар киирдилэр. Боппуруостарга боппуруостар киирэллэрэ миэхэ барытын киллэрэ тураллар. Уонна ити Ютубунан уонна бу Zoom нөҥүө суруйаллар. Уонна телефонунан хоруйаллар. Онно ти туох баар вопростарга барытыгар эппиэттээтибит. Хорҕото, конечно, нэһилиэккэ сыһыаннаах вопростар бааллар. Онну хаһан баар буолааччы. Тоҕо нэһилиэк иһиллибэт Аха, сөп, элбэх сөп. Аха. Осынан оттон нэһилиэк отчуота кырдьык улуус баһылыгын отчуота иннигэр булуохтаата, ону биһиги ата билэбит эмиэ. Итини бэйэлэрик баарын билбэх буолтахпыт билэбит. Биһи просто эти кулууппутугар отчуоттуохпутун баҕарбыппыт, дьону ыҥыран туран диэн. Онон оттон туора проблема тахыппыла барыстыгынан. А так, мин санаабар бүгүн отчуот син сөптөөх кэпсэтиһилэр, сөптөөх ыйытыылар киирдилэр дии санаатым. Нэһилиэгим үксүн бу эрдэттэн үлэ байыма барбыта. Тэрилтэлэри кытары, общественниктары кытары түөлбэлэринэн эмиэ үлэ барбыта. Онно ити бу постановочные вопросы диэн баалар, ол онно эмиэ эппиэттестибит диэн, итиннэ барытыгар сөптөөх эппиэти ыллыбыт дии санаатым. Онон бу маннык, конечно, пандемия кэмигэр атыннык хатаммат. Эмиэ дьону ыҥырар эмиэ проблема. Биһи эмиэ дьону кытары бэйэбит атах тэпсэн олорон көрсөбүт сөбүлүүр дьоммут. Ол гынан баран вынуждена маннык YouTube каналынан уонна бу Instagram каналынан, бу тугунан Zoom-унан мунньахтыы олоробут. Онон боппуруостарга эппиэттэстибит диэххэ, билин этиилэргэ киириэххэйин диэн этилэр. Этиилэр бааллар дуо? Баһаалыста. Zoom-унан иһин тон холбоммуттар этиилэргитин этиэххитин сөп. Уонна оттон үргүдьү биһириибин, биһирээбэппин диэн сыанаҕытын баһаалыста этэргитигэр ыҥырабын. Мин этэбин да ол, Ньургун Михайлович. Ньургустан Михайлович, бырастыгын билим бу икки вопроска эппиэттиэххэ онтон дии. Владимир Иванович манна кэлэн эппиэттээр эрэ. Эбии аһылык ылыытыгар усукааттан көмө баар дуо диэн. Эппиттэ. Бу манна аҕар. Здрасте, иһиллэбин да? Иһиллэҕин. Вот эти Юрий Евгеньевич мааҥы вопростарбын иккистээн эттэ. Эбии аһылык ылыытыгар усхааттан быйылгыга көмө суох именно ылбыкка возмещение диэн хаҥа дьыл иннинэ оҥоһуллубута хаһаайыстыбаларга федеральный бюджеттан Билиҥҥи туохха чэпчэтиилээх диэҥҥэ суох биһиэхэ. Республика бар дуо? Республика эмиэ суох. Оҥоһулуннаҕа дии. Саҥа дьыл иннинэ оҥоһуллубута сөп. Конкурс бэрээдэгинэн эмиэ. Ньургустан Михайлович, истэбит аха. Өтө кэһэннэр Иван Дмитриевич, Юрий Иннокентьевич, Иван Дмитриевич отчету иттибит. Олох подробно үчүгэй баайы тык барыта туох үлэ барбыта барыта хардатылынна. Мин оттон лично бэйэм сүрдээҕин астынным. Оттон үлэ барарыттан бэйэбит даҕаны көрө да сылдьар көрө да сылдьан булахпыт. Үлэ кырдьыкты нам улуһуор тэтимнээхтик барар. Уопсайынан уонна Юрий Иннокентьевич бэйэтэ тутуу үөрэхтээх буолан кырдьык бу тутууга улахан приоритет баран үйэлээх үлэлэр оҥоһуллаллар диэн оттон сүрдээҕин астынабыт. Онон мин отчуоту бэйэм быһыыналанара буоллар туйгун диэм этэ. Онтон атак билиҥҥи ирдэбилинэн биһириибин диэн буолар. Олох икки илиибинэн биһириибин. Уонна оттон бу техникум тутуутун боппуруоһугар этиилээхпин Юрий Иннокентьевичтин биһиги олох хатыҥ арыыга баһылык буолуоҕуттан арааһынайдаан дьэ онтон ытыран көрөн мантан ытыран көрөн эргэ итиэннэ корпуспут сваятын түспүт сваятын кытта тугун ыыттаран Арааһынай үлэни барытын боруобалаатыбыт. Уоннаттан үчүгэй предложениелардаахпыт. Иллэрээ күн эмиэ мунньахтаабыппыт биһи бэйэбит администрациябытын. Ону Юрий Иннокентьевич улууска комиссия тэрийиэххэ наада эбитэ дуу. Биһиэнэ хайда эрэ стихийнэй соҕус дии туохтарбыт. Эн поручение биэрэҕин хайыгын дии дьоннорго биһиэхэ. Ону хайда эрэ бэйэ-бэйэбититтэн маннык туох баҕайы буолар. Оттон хоро-хороҕор кырдьык өйдөспөппүт да диэбит курдук. Биһи аны тутуу өттүгэр иин улахан сыһыана иин суох иин дьоннор иин курдуктарбыт онон хайда эрэ туох курдук. Ону комиссиялаан олорон үчүгэй баайыта хайыахха баарыта биһи үчүгэй баай предложениелаахпыт уонна билиҥҥи үйэҕэ билиҥҥи кэмҥэ саамай биһиги оттон оптимальный диэн таллыбыт. Бары билэн олороҕут бу супер кампус диэн тутуллаары турар алта аҥаар тыһыынча студеҥҥа тутуллар түөрт аҥаар тыһыынча студеҥҥа общежитиелаах буолар. Уопсай тутуллар сууммата уже проектнай үлэтэ бара турар. Уопсай тутуллар суумата 10 миллиард 700 миллионнах. Ити тутуллар кэмигэр хайа даҕаны учебнай корпуһу вообще мечтайдааман даҕаны диэн этиллибит. Уопсайынан бу орто үөрэх системигэр учебнай корпустары тутууга 35 сыл устата 4-5 учебнай корпус тутуллубут. Учебнай корпустар. Онно ол кэнниттэн була бу билигин бүтэһик туох тутуллубата 15 сыл буолла. Биир даҕаны здание даҕаны туох да объект тутуллубат. Онон мин бэйэм этиилээхпин Юрий Иннокентьевичка улуус комиссиятын тэринэммит, то уопсайынан мунньахтыаххайын уонна биһиэттэн ол предложениеларбытын иин барытын оттон бэлэмнээбиппит. Сөп. Оннуттан тугу отчуоту биэриибин. Мустан Михайлович сөп мунньахтыахпыт. Кэлэн иһиилэ көрсүөхпүт. Сөп. Мин этэбин да. Пожалуйста. Васталлах Юрий Никентьевич, Иван Дмитриевич, бары билэргит курдук биһиэхэ үрдээх үчүгэй дыбарыас тутуллунна. Бу олох аҥаар атахпытынан үктэнэн олоробут. Киириэхтээхпит бу олох аҕыйах күнүнэн. Онно буоллаҕына эһиэхэ бэйэбит бу Чороон сынньалаҥ киинин коллективын аатыттан, нэһилиэк аатыттан, уус-уран самодеятельность кыттыылаахтарын ааттарыттан эһиэхэ улахан барҕа махталбытын тиэрдэбит. Уонна эн үлэлиир бириэмэҕэр бу үчүгэй баайдык улус өссө хайдан эрэр. Онон бу үлэҕэр өссө тэтимнээхтик үлэлиир, чэгиэн доруобуйаны уонна оттон биһиги биһириибит эһиги үлэҕитин. Эйиги эн үлэҕин уонна эн хамаандан үлэтин өссө даҕаны үүнэ-хайда туохайыҥ бары биир сүбэннэн үлэлиэххэ, хамсыахха оннук барыта үчүгэй. Чэ, бүттүм. Үтүө күнүнэн, үтүө киһиннэ. Мин этэбин да. Убастабылаах Юрий Никитич, убастабылаах Иван Дмитриевич. Тон биһиэхэ бу ааспыт сыл Ильич Нукуров юбилейа үрдүк таһымнаахтык ааста. Ону таһынан биһи бу оскуолабытыгар эмиэ кэккэ улахан хамсааһыннар буоллулар. Ол курдук 16 миллионнаах капитальный ремонт аллея тутулунна, учууталлар киэнэ. Уоннаттан бу хаҥа дьол иннинэ эмиэ школабытыгар хаҥа автобус кэллэ. Онон туһаайан бу Юрий Никитичка эмиэ коллектив аатыттан, бэйэм тус ааппыттан, оскуолам учууталларым бэтэрээннэрин аатыттан барҕа махталбытын тиэрдиэхпит этэ. Уонна оттон инникитин даҕаны бу үөрэх, хаачыстыба үөрэх хайдарыгар оҕолорбут, эдэр ыччаттарбыт эбии үрдүк хаачыстыбанай үөрэх ыларга, материально-техническэй өттүгэр хайдарга эмиэ көрүүлэрдээхпит. Ол курдук ити мастерскойбут бу арыый чугаһатыр чугаһыырыар буоллар диэн санаалардаахпыт уонна бу Хатын Арыы нэһилиэгэр туох уруккутун даҕаны туох ото улахан спортсменнар, тустууктар үүнэн таххыбыт сирэ буолар. Оннуттан бэйэм санаам, оннуттан бу дьон да санаата да бааллар. Зал барбыы бу нэһилиэкпитигэр тутуллара буоллар диэн олох үчүгэй баа буолуо этэ диэн этиилээхпин. Дьэ уонна бу отчуоту иһиттибит, үлэҕин биһириибит. Сөп. Быһыылара. Сөп, махтал. Этии бар дуу? Все. Сөп, дьэ, ити суох буоллаҕына, дьоммортон бу кыттыспыт бу улуус отчуотун киирэн истибит уонна этиилэрин эппит боппуруостарын биэрбит дьоҥҥо барылыгытыгар, олохтоохторбутугар барыгытыгар махтанабыт. Уонна оттон кырдьык даҕаны биһиги бу улууспут баһылыга биһи нэһилиэкпитигэр даҕаны уонна улууска даҕаны элбэх үлэни ыыта олорорун оттон иһиттибит уонна үксүгүт бу манна эппит этиммит дьоннор бары оттон бу отчуоту биһиилэрин биллэрдилэр. Онон бэйэм даҕаны эттибит онон бу дьону сэргэни өттүттэн бу Юрий Никитичка бу үлэтигэр Үрдүк ситиһиилэри, онон биһи нэһилиэкпитигэр бу холобура эмиэ улууска олорон эрэн умнубакка биһитини тары тэбис тэҥ үлэлэһэн уонна биһи проблемаларбытыгар барытыгар бэйэтэ киирсэн командатын эмиэ үлэлэтэн олороругар махтанабыт. Онон түмүк тылы Юрий Никитичка биэрэрбин көҥүллээн. Юрий Никитич, пожалуйста. Убастыылаах Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтоохторо, биир дойдулаахтарын бу 2021 сылга төһө да пандемия, төһө да баһаар мэһэйдээтин улуустутугар балайда төһөн ити отчуту дэһэрти үлэ барда. Бу үлэ хамсааһына барааһына таххааһына мин көрүүбүнэн Нэһилиэк общественноһыттан, улуус общественноһыттан саҕалаан нэһилиэк улуус депутаттара, нэһилиэк баһылыктара, улуус баһылыга, Ил Түмэммит депутаттара, кураторбыт Винокурова Антонина Борисовна, Намтан төрүттээх салайар үлэ куракы үлэлиир сылдьар биир дойдулаахтарбыт, Нам түмсүүтүн дьоно Бары биир санаанан бииргэ үлэлээбит уопсай түмүкпүт буолар диэн саныыбын. Манна мин билин өссө этэбин мин хамаандам бу администрация үлэһиттэрэ, мин солбуйааччыларым бары биир санаанан үлэлээммит бу маннык түмүктэр бааллар. Биһиги улуу киһибитин Илья Борисович Нукураппыт юбилейдаах ылын этэҥҥэ түмүктээн эрэбит. Бу сыл 18 күнүгэр Аппааныга ити саҥа кииҥҥэ сыл түмүктээһин тэрээһинэ буолар. Бу үүммүт сыл Нам улууһун уһулуччулаах киһитэ эмиэ биир киэн туттар ыччаппыт Чаҕылхай Махсыым 125 сааһын туолар сыла буолар. Республика автономиятын туолуутун 100 сылын туолар. Хатыҥ арыыларга эмиэ улахан бэлиэ күн. Хатыҥ арыыларга эрэ буотах биһиги барыбытыгар, намнарга эрэ буотах хаха дьонугар дьиҥинэн барытыгар эмиэ биир бэлиэ даата ити киэн туттар сахалартан бастыыр композитор диир киһибит норуот сөбүлээн ыллыыр, билиҥҥи ыллыы сылдьар ырыаларын оҥорбут киһибит Захар Порфирьевич Винокуров 100 сааһын туолар. Бу тэрээһиннэри үрдүк таһымҥа ыытаргына эмиэ бары бииргэ түмсэн, бары биир хамаанда буолан үлэлиэххэйин-хамныаххайын диэн ыҥырабын. Самое главное, биир дойдулаахтарым доруобай буолуҥ. Доруобай буоллахпытына үлэ-хамнас тахсыаҕа, ситиһиилэр да баар буолуохтара. Биһи улуус дьаһалтата, улуус депутаттарын сэбиэтэ үлэтигэр үчүгэй санаалыы биэрбитигэр барҕа махтал буоллун.